Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Super Due Center na Nort ta habri di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran surtido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full surtí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Solo pienso en ti, solo pienso en ti. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Aruba un felis merdia! Bon bini den bo noticiero di Enfoke. Un biaha mas nos ta contento cu bo ta ei hunto cu nos. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Buscando algo di come, e restaurantnan ta warda riba bo na es momentonan aki. Corda bon, Ritz ta habri tur dia. Anto den siman nan tin nan special pa bo. Merdia bo tin lunch. Mainta tambe, fo'i trempan ora cu nan habri, nan tin bo desayuno y merdia nan lunch, tanto na Ritz Sabaneta, Ritz aki na LG Smith Boulevard y tambe Ritz na Dakota. Bay busca bo lunch awor aki. Despues di merdia den siman tambe nan tin otro specialnan tambe despues di merdia te cu atardi anochi y saborea bo super na Ritz. Gloria tambe ta warda bo. Cora bon, Gloria ta warda riba abo pa abo por come algo sabroso merdia. PF Chang ta warda bo. Olive Garden Tambe ta ei pa bo. Let us eat pizza pizza ice cream. Fo'i trempan, Starbucks ta habrí pa sirbi bo un koffie, un te i un desayuno i e lugar di enkuentro ta na Gloria. E muchanan por hunga den un lugar safe ku yama Stay and Play. Bo por wak bo pelikulanan ariba trankil den dos diferente sala ku nan ta ofresé kada kliente ku yega. Ban topa na Gloria. Taco Bell, sabroso! Tur dia ta dushi pa come un taco. Taco Bell, burrito, soft taco, hard taco, quesadilla, corda riba e cheesy triple, double, crunch wrap cu ta warda riba abo tambe. Esey ta na Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell na Playa patras di Corte na Kini Kini Building, Taco Bell na Noord, Taco Bell tambe ariba Sasaki. Pasa bishita nos, nos ta fast food di mas barata, esun di mas dushi y kora bon cu tur djamars, tur djamars ta dia di Taco Tuesday y bo por saborea bo bo combo y agrega un taco pa solamente un florin cu 50 cent. Redfish ta habri tur dia. Djaluna nan no ta habrí, pero bo por pasa tur dia den siman, ku eksepshon di djaluna, pa saboriá un kuminda sabroso i bo piská kora hent'é bo mochi di djampou. Tambe bo por saboriá kalko krioyo. Nos ta habrí te ku dies or di anochi pa sirbi e pueblo di Aruba. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. For di dies or kaba bo tin bo lunch kla pa nan sirbi bo ku aros, e batata fresku asá, pork chop, berdura, karni, kon ku bo ke nos ta prepar'é pa bo, bo dilanti nos ta sak'é. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Pasa na un di e Wendy'snan fo'i trempan pa bo desayuno, abo merdia tambe, bo combo, bo pan ku galiña, bo burger, nos tine pa bo na Wendy's salada tambe, baked potato, galiña hasá. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars Kowloon ta será, pero Bo por yega trankil saboreá bo kuminda den nos dining room òf tambe bo por saboreá un kuminda di Kowloon na bo kas òf na trabou dor di yama 582 49 50 i pasa buska bo kuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. 280 15 15 Ta e number di telefon di The Grand Fish. Bin come dushi, bin come pisca, bin come un sopi, un bebe un sopi di seafood of di pisca aya na The Grand Fish cu tin tambe special tur dia. Subway, eat fresh, eat healthy. E fast food sabroso, e Subway, un dushi sop den diferente tipo di pan. Horna den Subway mes. Tambe bo ta haya salada, bo ta haya wrap. Pasa buska bo Subway awe. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Eat fresh, eat healthy. Café Marily. Kumindanan krioyo Arubiano. Net pa nort di e retonde di Ponton. 583. 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Bai buska bo stoba. Tambe Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Buska bo loto, loto di dia ku ta hunga tur dia, bo tin e Loto sinku ku ta hunga tur djaranson, tur djasabra, Mini Mega Plus ku ta hunga tur djamars i tambe tur djabierna ku premionan grandi. Hunga bo wega di katochi, bo Lucky Tri. Riba e weganan aki bo ta hunga bo Multi X i ora bo gana, bo ta gana mas plaka. Tambe e Instacash na bo rebendedó preferí bo ta kumpr'é, no mester warda e sorteo anochi. E mashin mes ta saka si ba gana si of no. Marichi Printing ta print shirt. Si abo ta buskando un luga ku ke print, bo ke print shirt pa un grupo, pa bo trabou of pa skol etc. Bai na Marichi Printing pasobra nan tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke. 586 8989 Ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Yega trempan ochor bo kofi ta warda bo. Merdia nan tin lunch, nan tin sekshonnan privá kaminda bo por tene bo reunionnan òf un selebrashon di komementu etc. Na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Hardcore ta e gym ku abo por bishitá. P'asina abo por hasi bo ehersisio di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Hardcore ta warda riba bo, pasa na Hardcore na Cerro Blanco i hasi bo ehersisio trankil. Esei ta na Hardcore. Bira miembro awe. Bingo Aruba Tur djadumingo bo por hunga bingo sinkor djatardi. Promé ku e wega di bingo ta saka bolanan di suerte. Kaminda ku ora bo gana, anto den bo bolanan ganadó bo tin bola di suerte, e ta bira èkstra plaka pa kada bola di suerte ku bo saka ariba bo premio komo ganador di bingo. Tambe bo por kòrda ku. Na Setco Boulevard, Setco Esoville y tambe na Setco Caya Grandi bo por cumpra bo ticket pa wega di tur djadumingo. Djaweps tambe tin bingo digital. Riba bo telefon bo ta hunga bo bingo y esey bo por gana cu bo por cumpr'e via pay.away y bo ta bay riba www.bingoarubaplay.com y paga cu pay.away y cla bo ta. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes no cerbes nacional. Tapa kòrá, E mihó serbes, esun mas gustá, mas bebí, ta serbes Balashi. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Nan tin paña pa henter famia, pa grandi i chikitu, pa e welo, pa e tata, pa e sobrino, pa e ihá, pa bo yu chikitu. Esei ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Pasa buska bo karson, bo faha, Bo pechi portugues. I asina nos por sigui repasá e pañanan ku nan tin, sombré, flus pa mucha, flus pa hende grandi. Tambe si bo ta waiter, nan tin nan kamisa blanku, karson pretu, sapato pa bo sirbi tambe ku bo pañanan ora bo ta move den e restaurant komo waiter, etsetera. Tur esei ta na La Moderna bo ta haye. Pa hende muhé tambe nos tin paña. Pasa La Moderna buska e pañanan pa tur hende ta bon bistí. Aruba no lubida ariba loke ta Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bo ta haya potato chips diferente smak. Buska di bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Bo tin e dog chow. Bo tin e freskis p'e pushi, buska bo kuminda di purina trankil. Kòrda riba ProLift, bo ta buskando forklifter, awel e ora ei e showroom ta na Bowling, na Eagle. Bai buska bo forklifter awe pa bo kompania, eléktriko, gasolin, diesel, gas i tambe e pallet jack tambe nos tine pa bo aya na ProLift. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15. Tèsten di sanger, tèst di suku pa prevení diabetes, tèsten di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esakinan ta testnan ku anos por hasi sin ningun problema pa bo biba salud i saka afó si bo tin un of otro situashon ku bo kolesterol, bo triglicerides, etc. Etc. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Adulto i turista ta bishit'é tur dia. Molen tin ambiente te ku tres or, esei ta den siman. Den wikènt te ku sinku or, seis or. P'esei, bishitá Molen awe i disfrutá di anochinan hopi, hopi dushi mes. Footfit, Birkenstock, sandalianan ku bo ta buskando, nos tine pa bo na Footfit i Birkenstock. E ta ariba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan ta kaminda ku nos ta situá i nos ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Tambe mi kier akorda bo ariba Backstage Salon ku ta atendé ku bo pianan, bo huñanan, etc. Manicure, pedicure, massage, spa, tur e servisionan aki bo ta haye profeshonalmente na Backstage Salon. Cool Squad ta keda na San Nicolas. I nan tin bo airco ku bo ta buskando. Ora bon, nan tin e airconan nobo nobo, mekwai. Anto nos tine na Cool Squad un prijs spesial pa e komunidat di Aruba. Yama nos awe na 583 6367 i nos ta deliver e airco pa bo. Do It Center i Super Do It Center tin materialnan pa loke ta construction, nan tin material pa instalashon di koriente, I tambe pa karpinteria. Tur e materialnan aki bo ta haye na kualke un di e Do It Centernan. Super Do It Center na Shaba tin asta un supermerkado pa bo shop tur loke bo mester. Tambe nan tin un sekshon di paña. Manera ku bo drenta Super Do It Center na bo man drechi tin e lugar di paña. Pasa bishita nan i kumpra tur loke bo mester. Wingtun Home Center ta warda bo. Wingtun Home Center ta kaminda bo por muebla bo kas kompletamente ku e mueblesnan ku nan tin pa bo. Kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa sala, wasbak tambe barnan di kwartstone, marmer òf granit. Nan tin pa bo tambe si bo ta deseá tur loke ta pa bar i restaurant i bo kushina na kas, tur tipo di weya, tur tipo di glas, tur tipo di tayó, kuchú, fòrki, bestèk, tur kos kompleto nos tine pa bo aya na Wingtun Home Center. Nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko, nos no ta kobra interes i e preis ta hopi bon aya na Wingtun Home Center. Nos ta warda bo, ban di Top Car na Playa nos ta situá. Candle oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá ku e tapa pretu. Den tur supermerkado e bòter di azeta aki ta optenibel. Buska bo azeta di Candle oil, e mihó azeta pa motor di outo, motor di boto, tambe pa transmission, gear oil, etc. Etc. Bekwee Lottery ta bende bo sorteo di diario i Super Four ku e premionan bon bon pagá. Kumpra bo katochi Seka Bekwee Lottery awe, p'asina bo tambe por gana e premionan grandi. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo hasi limpiesa rond di kas, bakinan komersial i residensial tur esei t'ei pa bo na Ecotec. All to Car tin bo auto sedan i bo SUV ku abo ta buskando. Bishita nan riba LG Smith Boulevard, bin test drive bo auto awe na All to Car ku ta warda riba abo. All to Car ta ei pa abo tur dia. Kampion Self Service, manera semper tin diferente tipo di piská tur dia pa e komunidat di Aruba. Sí, pasa bishita nan awe na Kampion Self Service ku ta ei pa bo friter en pan shotoni mei ku piská fresko, siboyo pika temperá. Nan tin pa bo banana pa bo hasa, pan dushi krioyo horná na kas den fòrno. Mainta bo shetor i mei, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco i iced tea. Nan tur t'ei pa bo na Kampion Self Service. Smart System Security tin bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. I esei ta na Smart System Security. 5884259. Nos tin e patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku algo sosodé. Tambe nos tin pa bo e sistema di alarma kamera pa bo negoshi i pa bo kas. P'esei pasa bishitá nos awe na Smart System Security. Island Finance ta yuda bo ku un loan. Si abo tin sierto soñonan ku bo ke realisá pero. plaka ta stroba bo, bo ke bai hasi un bishita den eksterior, etc. Bai Island Finance bai buska bo loan awe. Esei ta na Island Finance. I hasi bo soño bira realidat. OxyPlus, Esaki ta e pildo ku abo tin ku bebe pa bo biba salud, ku bo preshon ta bon, ku bo suku ta bon, ku bo triglicerides ta bon, tur esei. I awor aki ku e botika di servisio bo por haya tambe OxyPlus i bo tin chèns di gana Desayuno pa dos hende. Esaki ta algo ku nos ta rifando di OxyPlus pa e komunidat di Aruba. P'esei, buska bo OxyPlus i biba trankil i salud. Kooyman tin tur material di construction pa bo kaba di arma bo kas paden i pafó. E ta keda ariba Wativos Boulevard. Pasa di shete or di mainta te ku shete or di anochi pa bo buska bo Material di construccion. Djadomingo nuebe pa dos nan ta habri pa sirbi e comunidad di Aruba. Restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo tambe. Restaurantan di Wine and Dine cu tey pa bo. Y restaurantan di Wine and Dine ta por ehempel Surfside Beach Bar pabou di cura di airport. Ke pasa aki na playa? Café de Plaza, den e area di hotel bo ta haya Soprano, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango y Bandi Lama bo ta haya Hadi Curari y tambe bo ta haya Mumba cu tin ambiente tambe apart di cumindanan cu nan ta bende bo. Airtec ta na playa tin bo airco nobo pa bo. Bo mester un airco nobo? Airtec na playa ta warda bo. Currystraat dos, 583 9944 pasa Airtec busca bo airco nobo nobo awe. Y nos ta deliver e airco pa bo tambe. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketa na Aruba? Bai na Apex na Barcadera pa asina abo busca bo cement, bo klinkers, bo pavers, bo santo, tur t'ey pa bo. Corda riba Post Aruba NV. Bo mester un servicio corporativo pa bo compania? Post Aruba NV ta warda riba bo. 592 0804, 592 0804. Yama nos awe. E trabou di bode i kurir, laga Post Aruba NV duna bo e servisio korporativo ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Blossoms Restaurant, Bo tin gana di kome dushi? Awel, no ta problema! Blossoms ta warda riba bo awe. Bin kome dushi, bin saboria bo kuminda ya na Blossoms Restaurant, 586 3388 reserva. Anto e local ta ya binti por ciento di descuento ariba nan menu regular aya na Blossoms. Yama nan of bishita nan. For dja tardi caba bin dinner na Blossoms. Un seis cinco ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un desgracia, yama un seis cinco mesora. Nos ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i ta danki na un seisinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema, yama A to Z 741 48 dies. Esei ta e number di telefon ku abo tin ku yama pa nan drecha dak di kas, dak di negoshi, kambia dak, traha dak. Pero tambe nos ta hasi trabou di construction pa e komunidat di Aruba. Bo ke hasi un bijbouw, bo ke hasi un renovacion, bo ke lanta un cura, kico cu bo ke hasi di construccion, A to Z ta hasi esaki tambe pa bo. 741 48 10. Atco Heavy Equipment ta yuda bo cu ekiponan pisa pa move e container di un lugar pa otro, yuda bo cu chubato pa rosa tereno, basha edificio abou, ta Parti di e trabou di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Shop trankil tur loke bo mester pa bo administratie, e ordeners, e pen, e potlood, e agenda, e niet machine, e paper clips, envelops, yega y e stoel di setondes tambe ta di Office Systems pa asina bo sinta oranan largo na bo desk trahando sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Nachiko, sigurá bo propiedat, sigurá bo outo, sigurá bo bida kompleto i bo vehíkulo tambe na Nachiko. Den un pakete kompleto, bai serka nan i kòrda ku ketu bai tin un kampaña awor aki di bo por pinta, e muchanan por pinta loke nan ke bira den futuro. I nan tin chèns di gana laptop. Esei ta e kampaña pa mucha tambe ku Nagico tin awor aki. Carquest ta keda na Piedra Plat. Si abo. Ta buscando, por ehempel, tapijt pa auto, wiper, tapa di wiel, cos pa laba auto, oil filter, air filter, azeta, taira, bateria, Tambe piesa pa bo auto ku bo no por haya na Aruba, nos por order e pa bo. Pasa na Carquest na Piedra Plat i nan ta kla pa atendé ku bo. Nos ta warda ariba bo. Fast Ticket den Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? Bo mester ticket pa bo bai biaha? No ta problema. Nos ta bende bo ticket. Bo ta bin serka nos, sinta ku nos i mesora nos ta atendé ku bo i bende bo e ticket pa bo bai biaha sin problema. 5835353. Ta e number di telefon di Fast Ticket den Branch pa mas informashon. Pariba di Wendy's Boulevard e ta situá. Eco Gas, bo ta mester bo bòt di gas chikito? No ta problema, nos ta mende bo bo bòt di gas. Nos ta keda na Tanki Flip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco na Bernastraat. Einan nos ta situá i ta via bentana bo ta paga Drive thru y nos ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Esey ta e servicio di Ecogas. Y manera bo bisa bo, campeon ta warda riba abo, p'asina abo por busca bo pisca awe y bo si bo yo pica tempera diferente tipo di pisca bo ta haya na Campeon Self Service. Bay bishita nan un rato. Mi kier recorda bo cu A to Z apart cu ta haci trabounan di construccion, drecha dak, kita dak, pone dak, Bo por tuma kontakto ku nan na shete 41 48 dies i tambe nan ta hasi otro tipo di trabounan di konstrukshon. Pero nan tin un page tambe, bo por like e page etsetera, bai riba nan página i bo ta haya tur e servisionan ku nan ta duna ariba nan página, ariba e Facebook page di A to Z. Djis tuma kontakto ku nan via e página ei, bo por WhatsApp direktamente, WhatsApp nan direktamente na momento ku bo bai riba e página retnan sosial di A to Z, bo por WhatsApp nan tambe mesora, e ta na bo e un un espasio pa bo por WhatsApp nan tambe. Esei ta A to Z. E ta bai mesora riba WhatsApp. Tambe CMB ta informá ku mas ora dediká na sirbi bo mihó. Nan ta hopi kontento esta CMB di por ofresé e klientela mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo nan lo ta habrí na Santa Cruz Branch pa asina sirbi bo mihó. E ta di nuebo di mainta pa unor mas ora dediká na sirbi bo mihó di CMB. Exclusivamente pa servicionan di préstamo y mantencion di cuenta, tarheta, pin, cambia adres, etc. Sea ta pa conseha, conseho financiero of pa haci pregunta, nan experto lo t'ey pa atende bo. Ke men e no ta pa servicio di cahero, pero si pa haci cambionan necesario pa dedica y na serbi bo miho. Tambe cordando bo ariba Betam Bali, Betam Bali ta bai tin e celebracion pa e miho tata di semper. Anto nan ta bai tin comemento, comemento ariba e dia aki. Bin merdia Betam Bali ta keda patras di Royal Plaza, Havenstraat, anto nan tin Appetizer, garlic butter escargot, crab and corn chowder, ceviche, Bali crispy salad y e cuminda principal ta bira grilled sirloin steak y octopus, fried whole snapper y shrimps, seafood alfredo pasta y sesame tofu and broccoli. Y ta bay tin dessert tambe. Esey ta e cuminda, tuma contacto cu nan. Awe na dos ochenta, sero kuater kuarenta, dos ochenta, sero kuater kuarenta, pa asina bo reservá bo mesa pa dia di tata, tambe bo por bin kome pa dia di tata. A bira exactamente 12 or mas 38 minuut. 12 or mas 38 minuut. Yamabo bon bini den nos informenan. Pa awe ora nos ta djaweps. Awe nos ta 12 di juni di aña 2025. Nos ta den Erin Cruz lo bisa na drempel di na drempel di dia di tata. Mester keda rekordá e mamanan, e yunan, no lubidá djadumingu awo ta dia di papi, djadumingu awo ta dia di tata, dia di papá. Dia di daddy. Como se como dad, como bo ke yam'é. E, e, father. Mi amigo, um, como llama mi amigo ei, um, Scarbay di Elmar, mi ta yam'é vader. Ke men e, e, e tur e tatanan, djadumingo otro nan dia, ke men yunan prepará pa kumpra regalo grandi pa papi. Casanan etcetera pareha prepara paso ta dia di tata djadomingo awo mester corda tur hende paso di mama ta masha fanfari pero ta di para di tata aki ta bay manera den un secura en todo caso a mas invitacion pa comemento etcetera ke men ba wak e regalo ta bin awo. Djedos or mas 39 minuut aki rato nos tin nos a duna e pase tambe pa Hulanda nos informacion di e biahe di minister Gerlin Cruz um, ayanan na Madre Patria nos a keda pendiente pa nos colega Speed Andrade ku Gleison Mateus Speed um, bo amigo Andy ta hopi rabia riba bo tin noticia pa bo eh, mep ta rabia Andy ta rabia e no gusta ku bo ta biaha eh, e ke sa di unda bai placa Andy ta hopi preocupa di con 24 ora ta biaha um, cu e ministernan, cu parlamentarionan. Um, awo mi no sa. Mi no sa si Andy no tabata sa ora nos a biaha cu Glembert, cu Dangui, cu Evelyn, cu Xiomara na Bogota. Uh, tur e ministernan aki, Geoffrey. Uh, E tempo ei Andy obviamente no no a i mira, no a tende, no. Sei si, sei si en sa. Ah, awor bo lanta soño. No, shon, ga mi splica bo ex sospechoso e 24 ora ta e media di mas grandi den Caribe Hulandes. Nos mester gobierno pa nos biaha. Tempo i mep ku bo sa boicotea nos ocho aña largo sin duna niun propaganda nos a biaha rond mundo ku mesun ministernan pa cubri ora Shailene ta pega soño papia papia soketada den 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 parlamento na Hulan di Hulanda. Ta nos a paga. Boso paga pa nos. Ta awor ku no awor ta ken ta paga. Bai bai check no. Bai check ken a paga. Pero en todo caso ki rato nos ta for di Hulanda um, pa trese informacion di kon ta bayendo aya banda. Prome ke esei mi tin ku informa bo um, ala kumsa check ku Kevin tambe wak kiko nan por manda nos djis. Um, nos tin nos koleganan um, mobilisando, tin dos noticia breaking news sucediendo na mes momento y e prome e e prome ku mi por informa bo ya kaba ta ku un rato pasá a sucede un accidente na pia di trabou na web na Balashi. Um, Nos a comprende a despachá ambulans ku urgensia pa pa e sitio, pa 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 Balashi, pa web, pa einan atendé ku un víktima, un persona ku a resultá heridá. Nos a tuma kontakto ku web i e vosero di web a konfirmá ku awe mainta a sosodé un aksidente ku un kontratista durante trabounan di mantenshon na un di e motornan Recip na web. E team di emergencia di web mesora a brinda prome auxilio y dentro di poco ambulance yega y a tuma over. E estado di e persona enbolbi ta stabil. Esaki pues informacion oficial emiti pa señora Asha Dongen cu ta e relacionista publico di web Aruba NV. Keme awe nos amigo Glenn Rock a bay den accion. Glenn Rock ta di e ekipo di emergencia di web. E ta un Segun mi e ta un di e hendenan aki di EMT, bo sa, si mi ta ekiboká. E sa su stòf, Glenn Rock aki, ke men ta kere awe el a pone tur loke ta siña, kurso, etsetera, den ehekushon, den akshon, i a brinda promé ouksilio na un kontratista ku a kai aparentemente for di halto, tin trabou di mantenshon den un di e motornan a resip ku nan ta produsí koriente. Persona aki lo a Si a slip, trompiká òf algu, el a kai for di un for di halto i mester a brind'é promé ouksilio. Suponé ku awor DTI ta bai investigashon si a tene kuenta ku tur e medidanan di seguridat ku mester tene na kuenta na momento di trabounan di mantenshon etsetera den lugarnan manera un planta di produkshon di awa i koriente. Ta un trabou ku por ehèmpel nos amigo Glenn ta perkurá pa tene tur trahadó skèrpi paso den tipo di trabounan asina aki un e margen di eror ta mas chikitu paso un fout chikitu por ta den bo bista insignifikante por resultá den desgrasianan asina aki hende ta kai etsetera malográ nan kurpa. Nos ta deseá e Persona ku e ta empleado e kontratista pronto rekuperashon nan ta papia aki ku su situashon ta stabil i nos ta spera ku e nada erg no pasa i ku e pronto e ta bek. Esei pues ta pa parti di web. Mi otro koleganan ta bezig ku un otro breaking news, pero mi ta bisa bo un djis ora ke ta kla. Pasobra si mi bisa bo kiko ta djawo, e e e noti e websitenan chikitu ku e otro medianan tambe ta kore bai. Comprende? Esei mi por trapa nan. Mi ku wara pa ami konta bo ki rato ora nos koleganan tin nan pa nos da bo un bista di kiko ta pasando na un situashon ku ta mustra mi basta serio. Ta mustra mi basta serio y keda bo pendiente pues no bay mucho leu pa asina mi por splica bo cu mi colega Kevin Valderrama cu a bay hunto cu Diego segun mi cu Diego no Diego Lugo nan ta den direccion pa e sitio. Pero mientras tanto minister Gerlin Croes tabata di bishita nos a bisa bo na Haagse Hogeschool ta un di e scolnan cu tin Hopi rubiano, mi yu muhé mes ta bai nan i i nos konosé otro yunan, otro rubiano, hop bastante rubiano ta bishitá Haagse Hogeschool, ta un un skol grandi i awe òf ayera awe nan a haña bishita di e minister di enseñansa di nos isla, esta señora Gerlin Croes ku a bai ser rekonosí mas ku e fasilidat, pero no solamente ku e fasilidat, tambe ser rekonosí i papia ku e studiantenan pa skucha fo'i nan mesun boka Kon ta bayendo, si nan ta satisfecho, tin reto, tin kosnan ku mester drecha, tin kosnan ku ta bai bon, tin kosnan ku ta bai ménos bon. Pasobra tin biaha e departamento ta bisa bo tur loke bo ke skucha, pero e studiante ta bai bisa bo kon manera ke ta. Anto yori awe e minister a kombersá tantu ku dirigensia di e skol, pero tambe ku e studiantenan mes. Ja, dit is fantastisch! Goed! Um, kippenvel speed, pasobra awe nos tawata un e opkomst di estudiantenan tawata uno sublime. Mi ke gradisi di kurason, um, nos tawata tin un dia largo awe i nos a finalisa awe na Haagse Hogeschool kual pa mi ta un dia hopi speshal, no solamente pa e aspekto di lokual ku ta e reunion ku nos a kabi tene ku tur estudiantenan, pero tambe esaki ta mi skol unda ku mi a terminá mi bachelor den pasado. Yegando akinan na yegada mi a happen na topa tambe dosentenan di e tempu ei, dus mi a wòrdu sumamente bon risibí awe na Haagse. Pero mas ku tur kos a sinti mi felis ora ku mi a wak e opkomst di e studiantenan awe tardi na Haagse. Nos tin hopi pa kombersá ariba dje i esei ta lokual ku nos a hasi tambe awe tardi ku nan. Nos tin un preparashon di un grupo di studiante biniendo i nos a sinta un rato promé. Pa nos analisá awe mainta kaba kiko tur ta e struikelblokkenan i awe awe tardi nos por a konfirmá en bèrdat ku lokual ku nos a identifiká kaba e nesesidatnan ta hopi. Tin kosnan simpel, por ehèmpel e simpel komunikashon desde Aruba, e aspekto preparativo, un plataforma unda ku studiante por komuniká, un wèpsait òf un página unda ku nan por haya invitashonnan, ku nan por ya follow wak kiko nan tin komo vakatura, ku nan tòg por buska stage. Nan tin un link unda nan por bai anto wak kiko Aruba kisas por ofresé. Plataformanan komunikativo, e liñanan direkto, sierto momento mi a hasi e pregunta ken tin email òf ta risibí email di por ehèmpel Arubahuis? No ta tur hende, masha tiki por a hisa man. Entonces einan bo ta wak ku tin sierto kosnan ku nos mester strukturá, streamline, pa nos mantené e grupo aki tòg den sierto sentido uní i informá di lokual ku ta sosodiendo. Manera mi a bisa nan, nan ta papia hopi òf nan ta. Pa hasi petishon tambe hopi ariba lokual ku ta insentivonan di parti Aruba pa por trese nan bek. Hopi di nan no ta ni informá di insentivonan chikito pero ku tei kaba. Pero esei mi ta kere lo bira souiso un tweede fase. Prome fase ora ki nan nos a papia i nos a palabrá nos ta bai traha riba krea un manera pa streamline komunikashon desde Aruba estudiante te ora ke ta kinan. Nos tin ku bai tambe pensa kon nos ta bai mantené komunikashon ku nan despues ku nan no ta den kontakto mas ku un mentor, pasobra e programa di mentor ta terminá despues di un aña, pero por lo ménos ku nan tin un plataforma unda ku nan por haya informashon. Anto esei awor aki nan nos a realisá ku no ta e kaso debido, hopi di nan tambe a duna di konosé. Ya, esei ta kosnan ku mi por bisa mi mes ta rekonosé, pasobra tempu ku ami mes tabata un studiante mi tambe a mak mi e proseso i lastimamente hopi di e retonan aki ainda t'ei. Nos ta bai purba stap for stap. Pa kuminsá promé ku drecha komunikashon streamline e informashon nesesario ku nan tin mester di dje na Aruba, akinan, entre nan ku Arubahuis, ora ku nan kaba, oportunidatnan tòg pa nos sentralisá e informashon aki i di dos ta nos ta bai na nivel di gabinete klaro nos ta bai diskutí tambe ariba e. e hecho di ku sierto momento si nos tin un brain drain asina grandi i nos ta papia di un brain gain, kiko ta bai ta insentivanan ku nos por trese pa pa nan tambe por bin bek. Nan tabata ta hopi awe entusiast, menshoná por ehèmpel bo sa bin ku insentiva fiskal pa nan, por ta ku e promé aña ku nan ta trahando ku nan ta bek nan tin ku paga ménos belasting, kosnan asina, pero esaki ta algu ku nos a papia di dje tambe durante e formashon di gobièrnu i awor aki nan nos tin ku bai ègt wak kiko ta faktibel finansieramente tambe pa ku nos por karga i duna nan e oportunidat. Nos mester di nan. Nos ta hopi contento y agradecido cu awe algun di nan ta bisa bo no, mi no tin intencion pa bay bek, algun ta bisa bo si mi ke bay bek, pero cu nan tin intencion of no, toch nan ta ta tey awe pa denk mee ariba e futuro di nan isla. Anto esey caba ta un hecho sumamente bunito y importante pasobra nan ta sinti nan mes betrokken den e proceso aki. Nan tin miedo cu gobierno mi scucha e mes un problemanan di semper y no tin solucion. Si, esey ta algo cu Y mi ta comprende tambe, no? Mi ta bisa ya nos a wak mas cu un minister a bin, varios bes nos ta trece conan aki dilanti, pero uiteindelijk no nos no ta wak hopi accion ta wordo tuma. Y p'esey mi a bisa nan tambe nos ta bay traha stap pa stap. Nos no por bay haci tur cos hunto y tampoco bo ta bay bisa mi promete mi ta bay soluciona, no. Nos ta bay cuminsa awor akinan cu e enfasis riba un manera pa cuminsa con nos por tin miho comunicacion entre Aruba, Arubahuis y studiantenan. Y djina nos ta sigui cana e canalisa e resto y e siguiente lo ta ahorita tambe ban cuminsa brainstorm riba nivel di gabinete kico nos por keda haci of haci pa atrae nan bek. Mi por bisa of mi por menciona cu ya caba nos tin riba nivel dus di gobierno cierto ideanan pa den e begroting binti 26 bin cu incentivanan specialmente pa ya locual cu ta kaders, esnan cu ta highly, manera ta bisa hopi necesario momento aki den gobierno, nos mester di ya di DWZ mester di wetgevingsjuristen por ehempel, nos tin hopi leynan cu awor aki nan nos tin cu atende cune, tin hopi necesidad y awor aki locual nos a combersa tambe ta riba e tipo di opleidingnan cu nan ta haci, kico Aruba lo por ofrece, kico Aruba no ta ofrece, pero mas cu tur cos mi ta hopi orguyoso di wak nan asina entusiasta haciendo nan best y manera mi bisa nan wak tin biaha ta bay bon tin biaha ta bay menos bon tin biaha tin algun no ta termina nan opleiding pero nan ta bay traha esey tambe mester wordo reconoci cu bo no a termina bo opleiding pero bo a gana un werkervaring cu eventualmente bo ta bay bek Aruba cu esey tambe ta haya un reconocimento cu bo por haya bo por ta activo den e area laboral na Aruba. Ta señora Gerlin Cruz, ministro di Enseñansa, den conversacion cu Nelson Speed Andrade for di Den Haag, Haagse Hogeschool. Mi ke corda bo, esnan cu ta siguiendo nos, si hende mester puntra bo, ey, pero nos ta den aire, splica nan cu debí na trabounan di mantencion riba e kabelnan of e red di coriente di NV Elmar, Radio Boguia 88.9 FM no ta den aire Actualmente, for di mainta te cu cuator mas o menos. Por sigui Enfoke via Facebook of via YouTube. Esei ta pa esnan cu normalmente scucha nos via radio, esaki ta for di nos mannan pasobra tin trabounan di mantencion di Elmar andando awe na Yaburibari cu ta unda cu Mimi tin e e antena di e radio emisora Boguia. Tin diesor mas 52 minuut. Nos a papia ku minister, pero tambe nos a probecha di topa ku algun studiante, papia ku nan, skucha di nan mes. Kiko nan ta sinti, kon Aruba ta trata nan, kon Aruba huis ta sostené nan, kiko mas Aruba por hasi pa nan pa por garantisá bon estudio i ku nos ta nan bèk. Nos ta manda tantu dos, tres shen alumno pa aña ta bai Hulanda i e kantidat ku ta bolbe despues di kuater, sinku aña lamentablemente ta ta i ku ta bolbe ku un diploma den nan man ta masha abou, demasiado abou i einan tur gobièrnu ta bisa ku nan ta bai hasi kambio. Laga nos duna ministro Gerlin Croes benefisio di duda, e tin apenas algun siman den e funshon i el a hered'é di un persona ku Bij gratie God a bira ministro di enseñansa ke men no sa e desaster ke a keda atras, kasonan penal entregá, investigashonnan di CAD tumando lugá den enseñansa, lansa di Gerge, dus bo por verwagt baina so den e siguiente temponan pa loke ta enseñansa, pero e minister aki por lo menos dunando atenshon i nos ta duna benefisio di duda pa mira si ta bai sosodé algo, pasobra e studiantenan ta bisa ku Tin un kaminda largo pa kana ainda promé ku nan por sinti nan mes den bon man. E enkuentro aki ta ta un hopi bunita, paso den e ultimo añanan ku mi ta bibando aki na Hulanda kaba pa kasi shete, mi no a mak mei ku un minister ta bin anto purba di skucha mas di kiko e studiantenan tin di bisa, anto mi a haya hopi speshal ku awe nos por a tin e entrevista aki, wèl e gathering aki unda ku tur hende por a duna nan mening di kiko nan ta mak mei na Hulanda, anto minister ta ta hopi hopi pendiente di kiko nos tin di bisa, dus mi a haya hopi nice. Kiko tin bia ta kosnan ku e studiantenan ta interesá mas tantu den dje? Wèl, ami ta un persona ku tin basta tempu aki nan kaba, pero mi a ripará ku esunnan ku tin un òf dos aña so na Hulanda ta mak mei ku na Aruba nos no ta haya sufisiente informashon pa nos sa kiko nos tin ku hasi ora nos tin ku bin kinan. Anto esei ta algu ku mi ta kere nos mester focus mas riba dje. Ya, i ki bo ta studiando? Bo ta kasi kaba? Ami si. Mi ta bay cuminsa awo september cu mi derde jaar. Mi ta haciendo Global and Comparative Philosophy na Leiden Universiteit. Anto despues di esey mi lo ke haci un masters. Anto ami si ta un persona cu lo ke bay Aruba bek. A bay hopi bon. Mi ta hopi contento cu tog nos por a haya logra haya informacion. Tambe di con nan a tende diferente ideanan di con nan kier studiantenan bay bek. Y ya mi ta spera esaki ta. Pasa tambe berdad, pero gewoon informativo y bon. Bo mes a haci algun pregunta awe ba sinti cu ta tin cosnan cu bo kier a sa? Si, ami mes a puntra varios cos pasobra mi ta scucha hopi biahanan kier studiantenan bay bek Aruba, pero e pregunta ta con. Ya, studiantenan ta falta comunicacion con kico tin na Aruba pa ofrece, stage plek, databank, unda nos ta por logra haya esaki, dus. Ya, nos ta trese diferente ideanan dilanti tambe komo studiante mes. Dus. Bo ta studiando loke bo a bin p'e na komienso? Sí, ami ta studiando loke mi a bin p'e. Kiko bo ta hasiendo? Mi ta studiando pedagogiek akinan mes na Haagse Hogeschool. I ya, e ta yendo bon. I bo plan ta pa bai bèk òf tòg bo ta pensa manera hopi otro di keda akinan? Ya, si ta bon. Ami kier bai bèk, pero klaro mester tin e komunikashon i ya. Pa nos por sa komo studiantenan tambe ku hey, sta ki nos tin pa ofresé ku tin e chèns pa nos bai bèk tambe. Pero si tin, si, sigur. Kon bo haya sa dje enkuentro aki i kiko a pone ku bo haya gana di bin? Mi a haña sa dor di enkuentro dor di Facebook i ami ta haña importante pa bin pa sa ki informashon nan tin nobo pa nos kinan na Hulanda. Kuantu tempu bo tin ta studia? Ki bo ta studiando? Mi ta studiando Finance and Control. Mi tin tres aña studiante na Haagse Hogeschool. Aki na mes e skol aki i kuantu bo falta? Mi falta net seis luna. Seis luna. I despues di akinan kiko mas bo ke hasi? Bo ke sigui? Despues di akinan mi ta bai Aruba i ya kuminsá traha, kuminsá paga debe. Paga debe. Abo si ke bai Aruba bek? Si, sigur. Di biaha. Dikon bo a kis tòg pa bai Aruba? Pasobra tin hopi studiante ku ta pens'é dos biaha. Mi ta kis Aruba dor di, ya, un famia y kinan tog no tin e felicidad cu Aruba ta duna mi. Ta duna bo. Dus, ya, esey ta e main reason. Con a bay? El a bay hopi bon. Nos a haña hopi informacion di actually hopi studiante. E ta ta mas un, como ta bisa, un conversacion, ma en bes di un gewoon un agenda cu nan ta bisa, ok, esaki ta loke nos ta bin papia awe. E ta mas gewoon pa sa kiko ta pensando y gewoon echt tin un, como ta bisa, un opinion kiko ta pasando awoki, basically. Si. Abo ta haya cu e reunion aki ta importante? Si, mi ta haya nan ta importante, asina e reunion nos tambe ta keda connected y sa kiko ta pasando y tambe souiso e ta hopi leuk pa bo wak hende cu bo no a wak den hopi tempo tambe y informacionnan cu ya nos no ta sa cu nos a haya sa awe tambe y informacionnan cu nos no ta sa caba tambe. Kiko bo ta studiando? Kuantu bo falta pa kaba? I ora bo kaba, unda bo ta bai? Awor ki nan mi ta studiando Commerciële Economie, Creative Marketing en Social Media. Mi ta kere, ya, despues mi no lo bai Aruba si. Mi ta wak unda mi lo end up den e mundo, pero si. Dikon bo no ke bai Aruba bek? Mi ta kere mi ta den mi banda mi ta gusta mas e entertainment, fashion, pop culture, mi ta kere esei ya mas tanto bo no lo haña na Aruba, farandula mas tanto. Pero mi ta kere ku eventually durante añanan si e lo mester por bira algo. Esei ta studiantenan. Nos a skucha e don i kurpa na mes. E studiantenan. Un di nan ta yu di Kofun no. Chumue bunitinan yu di mi amigo Kofun Ho. A sali pinto e mama, Marushka, danki Dios. Si el a bin chines mane tata, e lo haña luga na Haagse Hogeschool. Pero el a bin bunita mane mama Marushka. Esei ta yu muhe di Kofun. Un djis e ta studiando, mas skuch'é bisa studiando finance. Ke men un djis ta bin pa ruim op. E negoshi pa Kofun i perkurá pa pone poko òrdu na high performance. Ke men pronto nos tin seis luna mas di e falta i e ta bin e ta regresá su isla natal. Nos a skucha ku algun di studiantenan no lo bin, otronan ta studiando pa mas largu. Ami ke bisa ku esaki ta general, no pa Minister Gerlin Cruz so, pero tambe pa Arubahuis y specialmente pa Aruba, pa Departamento di Enseñansa. Mi yu a bai studia na Haagse Hogeschool aña pasá y di berdad e e tin un caminda un caminda hopi largo pa cana pa prepara e muchanan aki miho. Ma mak mei yuda otro muchanan ku por ehempel un mucha ku nunca di su bida a biaha. Pa prome biaha den su bida el a subi avion anto bai Hulanda pa bai studia. Anto eri un un mucha asini e ta bai konfronta asina hopi reto i struikelblok ku hopi biaha ta refleha ora den su studio en lo ta hali. I hopi di nan ta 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 spanta i nan ta bin bek Aruba. No ta splika nan ku ora bo yega bo ta haña un apartament kal. Na Aruba nos no sa kiko men un apartamento sin flur, sin behang, sin nada. O un mucha ku nunka un biaha, ku no sa nada di di pais bai recht den un kamber, ta hañ'é den e problemanan aki. Kisas ta un idea, si no tin sufisiente mentor pa papia ku otro studiantenan ku ya tin nan kaba ku tin eksperiencia, pa por bira komo un un team di ayudo pa esun ku ta yega nobo, foral esun ku mester. Paso pa foralmente pa spesialmente pa mucha muhé e por ta un reto. So mak mi mi yugo bai compra cos, ma bai cune Ikea etcetera y e ta biba na prome piso, no tin no tin lift, ta cu trapi bo ta bai ariba. Kico cu bo cumpra nan ta bin na bo porta abao, primi bel, pim pum, bo ta haci un celular pa bo, bin busca aki bao. Si ta celular ta facil, pero ora ta frigidero, ora ta cama, ora ta stof, ora cu ta television, mi sa cuanto inch, abo ta bo so hende muhe mester bay lidia bay ariba ke men e e mi ta conseha mayornan papia hopi cu boso yunan esun cu ta bay Hulanda specialmente Hulanda ami por papia pa Merca cu Canada etcetera pero Y lo no ta un mal idea, amas si esei anto, pero lo no ta un mal idea ku si bo sa otro aña bo yu ta bai studia na Hulanda, purba sera sèn i bai vakansia e aña aki. Lag'é bai wak, lag'é bai mira mas o menos unda tin tin apartamento of of studentenflat, unda e por haña kas, unda unda ta mas serka, wak si e ta gusta skol. Pa no yega for Aruba, bum, yega nan, at'é. Nan nan ta spanta, e ta un un cambio di cultura di 180 grado y no ta tur hende ta hali. Ta p'esey e cifra di muchanan cu ta caba scol ta hopi abou, hopi abou y nos por haci hopi mas di prepara nan. Mi ta bo ta scucha tur aña Patrick a bay pa studia pa pa bira dokter, despues pari luna, ya, awor ke bira polis, despues, no, awor ke bira architect. Bo, bo ta bruha no ruman, na final bo no ta kaba nada. Ke men hasi un mihó huiswerk na Aruba den ki interes bo tin, kiko bo kier bay studia, pero kiko bo por. Si nunka bo bo no tuma natuurkunde of bo ta malo den natuurkunde bo no ta bai den algo ku ta rekerí natuurkunde. Si bo hulandes ta un tiki swak bo no ta bai den un vak den un un disiplina ku di kual e ta na hulandes i hopi leerwerk na hulandes por ehèmpel. Mi yu ta bai den international business su skol ta na ingles e ta mas inkliná ku ingles E ta bai bon. Pasobra na APE kinan tambe bo ta haña hopi ingles. Ke ta kona pa mayornan papia ku e muchanan pa pa evitá ku ta bai krea èkstra struikelblok ku tin kaba. Pasobra sin struikelblok bo no por kita. Ku na ku na Hulanda awasero ta kai tur dia, bon esei no se por kambia pa bo. Ku ta hasi friu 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 den winter, mi por kambi'é. Ku ta hasi kalor den zomer i e hendenan ta subi tram sin usa desodorante, holi stinki, nos un pa kambi'é. Asina nan ta biba na Hulanda. Pero tin kos ku si nos por prepará nan, ku si nos por yuda nan, eduká nan por ta un aña promé, pa ora nan yega e e shòk ta ménos fuerte di loke ku mi ta papia di eksperensia propio. Ku kon a eksperensi'é. Mi yu a handle, danki Dios. Pero nos a mak mi hopi amigunan, hopi otronan ku a bai di Aruba ku a pasa den hopi struggle. Hulanda ta den sierto den hopi kos ta ta dushi pa biba i asta mas hopi mas reglá ku Aruba. Pero tin kari ku nos a kustumá kuné. Rubiano semper ta lat. Mi ta bisa mi yu, tende e trein ta sali diesunor i tres. Anto nos ta kanando i nan e ta kana ta modelá. Mi tende ki mama, move bo yangadó pasobra trein ta bai laga nos. Ai pa, ai mi akin ta pa, akin ta, ah no ta Patrick Pascal, mi ta warda un rato p'e. E treinnan, trein ta yega, en ke kere mi? Djes un ora i dos minüt. E trein ta yega para pip, porta ta habri, mi sa 30 seconde, 40 seconde, sera, dje su nori tres e ta bai. Ora ta konde ma bin Aruba su mañan, despues di dos dia ta bisa, oh pa trein a bai laga mi. Mi di, ya! Bo ta komprende mi yu, bo tin ku bo sa sinku minüt promé. Bo tin ku, bosnan tin ku komprende na Hulanda e hende ta step riba ora. Ku ta bon, nos ta malu. Nos tin mal kustumber. Ai, mi tin reunion ku bo djesunor, mi di a dies pasai djesun, kuarto pasai djesun. Asta nan ta bisa Arubanse tijd, pasobra Arubiano semper ta lat. Kon nan asina e muchanan tambe mester prepara nan na Aruba kaba, pa splika nan kon e kos ta bai, pa kuenti kuenti kushinamentu, ora di kumpra ko. Mester splika nan hopi na Aruba no ta splika nan sufisiente ku einan na Hulanda tur kos bo tin ku warda ku e me bleki, plastic tur bo ta bai tira bek bo ta haña sèn statiegeld ke men na bo kas bo ta bebe bo si ta serbes bo ta bebe coca cola bo ta bebe ki bo ta bebe den bleki awa ki ora bo kaba bo bent'e den bari shushi bo tin pa bent'e den un sako speshal ku bo ta kolekta pa ora bo bai Albert Heijn ora bo bai supermerkado i bou tir'e den un baki den un mashin e ta na bo sèn. Con cu mester bay cu nos no tin na Aruba. Te bo splica un mucha nan e e ta comprende. Entonces bo tin cu eduke adelanta pa ora e yega e no haya un shock mucho pisa cu despues nan ta cay den otro y bisa no mi ta bay bek Aruba mi no ta sigui studia. Ta algo cu mi ta dispuesto pa hasta pa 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 duna mas e testimonio aki na directie onderwijs pa otro mayornan pa nan por ta miho prepara. Hulanda ta bon. Kere mi. Ora mi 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 yu ta chikitu lo mi semper mi ta bisa mi ke pa bai studia na Merka. Pasobra kada bia mi bai Hulanda mi ta keda impreshoná, no semper positivo e tempu ya, ta nèt ora ku e e asuntu di marihuana bin na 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 a bira popular na gedoogbeleid, unda bo subi bo ta bai den kalke fast food bai kome un sandwich, holó di marihuana den mi mi no ta ta ke mi yu bai studia na Hulanda. Pero ku tempu bo ta repará ku ya, kosnan ta kambia, mundu ta bira moderno, hende ta kuminsá aseptá i i i Hulanda tin hopi oportunidat, solamente ku ta kere ku hopi bia pero bo ta wak kinan kabe na EPI kinan por ehèmpel tin hopi mucha ta ta val ta kai ta val van de man val uit de man pasobra nan no ta hali pero na Aruba nos tin ainda hopi bia E mentalidad di jefrouw of meneer ta kou tur kos voor. Ora bo bai EPI na Aruba ta pasobra bo a kaba un otro skol kaba. Por ehempel, por ehempel, bo ta kaba bo zesde klas onderbouw, bo ta bai mavo. Kuater aña di mavo. Ora bo kaba mavo, e ora bo ta bai EPI. Un otro tres, kuatro aña. Pero bo ta adulto kaba. Ke ora bo bai EPI, jefrouw no ta puntra bo si bo a hasi huiswerk of no. Jefrouw of meneer ta keda pendiente si bo ta bin skol laat of si bo ta bin skol of no. Si bo kier bo ta bin y si bo kier bo no ta bin y si bo no bin bo ta kai afo tambe. Ke men abo mester mustra interes, bo ta bo ta bo ta mayor di edad kaba bayendo y e e e transicion ey tin ora mi ta sinti ku na Aruba ainda no ta bay bon. E muchanan ta kere keda ku e pensamento mane ku temponan ta na mavo of havo ku e docente ta hopi pendiente, aha Patrick hasi huiswerk laga mi kontrole, aha mi ta manda karta pa bo mama pasobra bo hasi huiswerk of bo haña onvoldoende, bo mama tin ku firma, no. Ora bo ta bai skolnan mas grandi ya kaba bo ta on your own. Anto tin ora esei tambe mi ta sinti ku nan no ta mentalmente òf kla prepará pa e kambio. Pero ban mira, mi ta kere nos mi ta sigur ku tin manera, mi a skucha e frou ta bisa tin shete aña bou kaba, esun ku tin mas aña lo por yuda pa trek e muchanan, foral si nan ta e prome aña trek nan, hinka nan make sure ku nan ta ok, nan a komprondé tur kon, despues nan ta sigui riba nan mes. Tin un komishon di studiante tambe na Hulanda i kuné tambe Speed ta kombersá pa papia ku nan riba e kon ta bayendo ku e parti aki di enseñansa, spesifikamente na Den Haag i Haagse Hogeschool. E komishon di studiante ta resien instalá, nan ta bezig i nan tin un motibu pakiko nan ta bezig. Awe nan reuní ku minister, nan a splika minister ki tur nan ta bezig kuné. I mi ta kombersá ku Nathan Perez, ku ta e persona ku ta bin hiba palabra akinan, e ta huntu ku su koleganan. Falta un òf dos kolega mas di e komishon, pero e ta bin splika nos un tiki ki tempu nan a lanta i kiko ta e intenshon di e komishon aki. Kon a bai? Bon, si, mi nomber ta Nathan Perez, nos ta, of ya ami ta lid di e studentencommissie Aruba na Hulanda pa Kabinet di Aruba. Nos ta e prome comision oficial cu ta representa studiantenan di Aruba na Hulanda. E constelacion di e comision eigenlijk ta shete studiante, cada un studiante ta representa un regio na Hulanda. Awe nos ta met z'n vieren kinan, nos a sinta cu minister eigenlijk pa sera conoci cune eigenlijk, anto wak kico ta su verwachtingennan di nos y con nos por sera un samenwerking cunele. Tres di nos miembronan no por tabata tei presente, pero sí, en het kort eigenlijk esei. Kiko mas o menos ta boso bai bira boso trabou den como e comishon? Hasta boso tin boso uniform cu un bonita significacion di Aruba. No, sí, corecto. Eigenlijk nos tarea ta fungi manera bo por bisa un brug entre e studiante Rubiano y gabinete di Aruba, cu ta conoci antes manera Arubahuis. Y esaki nos ta haci eigenlijk door di vocifera nan opinionnan, pensamentonan y esaki nos ta haci eigenlijk door di duna advies gevraagd of ongevraagd na kabinet di Aruba. E motibo eigenlijk ku el a wòrdu fundá ta paso hopi biaha for di lokual bo ta tende di studiantenan of lokual nan ta sinti ta ku desishon ta wòrdu tuma pa nan, pero no ku nan. Anto e originá a nase e inisiativa eigenlijk dos aña pasá kaba pero e aña ku el a wòrdu formalisá dia shete di februari nos a ser instalá ku ya Eri nos ta take over e trabou ei ku ta representá e hóben rubiano na Hulanda ku ta studia. Kiko bo ta sinti ku na e momentonan aki e studiante ku tei kaba, ku tin su kas, kiko ta loke e ta e kier? Bo sa, honestamente tin diferente punto bera ku ya bo por bisa ta di preokupashon òf ku ban bisa un studiante rubiano manera pa bisa kier. Mi ta kere E kos ku mas ta bin dilanti wons ku bo ta un student ta kustumbrá na e kultur. E kultuurverschil semper ta keda un punto di preokupashon. E kultura europeo ta otro, kultura rubiano ta ful otro. Anto riba bo por integrá den dje hopi biaha ta bira e e challenge. Antes ei hopi biaha ta hasi tambe ku na kaminda bo ta haña studiantenan hopi biaha ta kambia òf di studi òf nan ta drop out, nan ta bai bèk Aruba. Anto ya, p'esei eigenlijk nos a sinta awe tambe ku minister i ku gabinete di Aruba paso Huntu ku nan eigenlijk nos ke bai traha na e diferente tipo di puntonan aki pa asina eventualmente den futuro por yega na un solushon p'eli. Pero mi ta kere lokual ku nos tin ku focus mas awor aki na dje ta pa nos studiantenan ta bon prepará promé ku nan bin Hulanda i tambe wons ku nan kaba ku nan studi ku nan a bou op un netwerk i ervaring, konosementu den nan trabou kinan, motivá nan pa bai bèk Aruba. Anto esei awor aki ta un kos ku nos ta bes ta focus hopi riba dje. Pasobra hopi studiante kier bai bèk Aruba. Hopi di nan ta bisa bo tambe, si mi por bai mañan mes, mi ta bai mañan mes pa bo den modo di bisa. Ora nan kabi studia? Ora nan kabi studia. Pero hopi biaha tin diferente faktor pakiko nan no ta bai. Hopi biaha ta doorgroeimogelijkheden, arbeidsvoorwaarden, ki nan ta tiki mas fleksibel, bo koopkracht na Hulanda ta un tiki mas haltu. Dus tin diferente kos ku ta hunga ròl. Studiantenan sa di boso kaba? Sí, korekto. Ora ku, bon, eigenlijk e idea pa lanta un studentenkommissie a nase, manera mi a bisa, si mi no ta era dos aña pasá ongeveer. Dus tabata sa kaba ku eventualmente lo bai bin un studentenkommissie, tabata konosí, pero el a wòrdu formalisá e aña aki na febrüari, ora ku nos a wòrdu instalá. I ya, nos a krea nos páginanan soshal tambe pa ser un tiki mas konosí ku e studiante rubiano I nos ta den konstant tambe samenwerking ku Gabinete di Aruba pa ora ku nan organisá workshopsnan òf aktividatnan, evenementonan, pa asina nos tin un, bo por bisa un band mas serka tambe ku e studiante rubiano. Danki. Ta Nathan Perez huntu ku su demas koleganan aki pará di un komishon di studiante ku tin na Hulanda. Shete miembro di un komishon di diferente stat pa atendé ku nos Yuna di tera, studiando aki bou, pa kualke situashon ku nan mester, informashon, whatever, problema, e lo yega serka nan i nan lo mand'é pa Kas di Aruba pa asina nan traha ariba e dolornan, e kualke problema ku tin nan lo atendé i asina e kos ta kana mas lihé tambe. Pues mi ta huntu ku Gleison Mateus aki na Haagse Hogeschool na Den Haag na e momentonan aki. Ta Speed Andrade ku Gleison Mateus for di Haagse Hogeschool. Asina nos a haña e reakshon di minister, nos a haña reakshon di studiante i nos a haña e reakshon di e komishon di studiante ku tambe a atendé. Ayer nos a skucha Jocelyn Cruz tambe ku ta direktor di Arubahuis ku a splika algun aspekto di e ayudo pa haña apartamento òf pa haña kas, pa haña flat studiante. Kaminda di biba e ta un challenge, e no ta fácil. Ke men esei tambe mi lo bisa awor riba mayornan, no bai warda ora bo yu tin ku bai augustus anto juli bo tin buska skol. Tin biaha ta bisa bo bai dos te tres aña adelantá pone bo nòmber pa asina bo por logra yega na un lugá pa e biba serka di e stat òf serka di e skol probablemente unda e lo ke bai sigui su estudionan. Pero no tur hende ta contento cu e bishita aki na Hulanda. Por lo menos un parlamentario, señor Dangui Oduber, tin problema cu e baimento di e minister aki pa Hulanda. So e ta sinti cu henter e biahamento pa Hulanda aki, cu siendo Hulanda su gobierno a cay y ta demisionario, ta un bishita sin ningun sentido. Nos tin un situacion caminda miembronan di Parlamento ta haciendo mas di 500 pregunta, nos no ta haya contestanan debido, nos no ta haya contesta mes. Nos tin un situacion cu nos ta pidiendo varios reunion publico, openbare bijeenkomst pa haya claridad riba un tema, manera esun di Rijkswet, reunionnan no ta wordo yama, keme nos no ta hayando oido di e presidente di Parlamento ni di gobierno. Bo tin un situacion tambe caminda varios miembro di e gabinete ta haciendo biahenan di trabou. Nos tin cu punto si berdad ta biahenan di trabou. Parlamento no ta wordo informa di e biahenan aki. Bo tin situacion caminda señora Gerdien Croes como minister di Enseñansa y Deporte ta na Hulanda na e momentonan aki. Nos no sa cu ken el a bay reuni pasobra Hulanda na e momento aki no tin un gobierno, tin un gobierno demisionario. Hulanda ta den pleno eleccion. Prome Minister Eman a cancela su biahe. Minister di Finanzas Geoffrey Wever a cancela su biahe pa Hulanda pasobra nan no tin un counterpart, nan no tin un gesprekspartner pa papia cune, anto bo tin un situacion caminda señora Croes si a dicidi di bay Hulanda, nos no sa kico ta e meta di e biahe, kico ta e proposito di e biahe, si ta un snoepreisje ta, pasobra normalmente un gobernante ta bay Hulanda pa papia sea cu e Staatssecretaris of un counterpart, den e caso aki di señora Croes lo por ta un minister di Deporte of un minister di Enseñansa, nos a conclui di loke e mes a deklará den medionan di komunikashon ku e no a bai pa reuní ku staatssecretaris pasobra ainda no tin un staatssecretaris apuntá pa pais Aruba, e no a bai reuní ku e minister di enseñansa, e no a bai reuní ku e minister di deporte, anto e ora pueblo ta puntra kiko señora Croes komo minister di enseñansa realmente a bai hasi Hulanda pasobra nos no ta mira ningun sentido, nos no ta mira ningun hustifikashon i nos no ta mira ningun propósito di un biahe di trabou ku a wòrdu kanselá pa dos kolega. Bo ta mira klaramente ku tin dos stroming den e gobièrnu aki, un driver ta bai links, un driver ta bai rèks. Un driver ta bisa, den e kaso aki Prome Minister Eman ta bisa, mi ta keda Aruba pasobra no ta responsabel e no ta hustifikabel n'e momentonan aki hasi un biahe pa Hulanda. I di otro banda bo tin e Vise Prome Minister, señora Cruz si ta bisa ami si ta bai Hulanda i ora e bin bèk nos lo mester puntr'é kiko tabata e propósito i kon e ta hustifiká biaha riba kostia di pueblo. Den kasonan di dienstreis normalmente ta pueblo ta paga pa e biahenan aki ke men kada biahe ku bo hasi pa trabou bo mester tin un meta, bo mester tin un proposito, naturalmente bo tin ku bin duna kuenta i e resultado di e biahe ke men nos ta kurioso pa sa den e kaso aki si ta un biahe spiritu, si ta un biahe fantasma pasobra no tin un gobièrnu n'e momentonan aki na Hulanda. Esei ta señor Dangui Oduber, parlamentario di partido mep, criticando e biahe aki di minister Gerlin Croes pa Hulanda. Pa colmo, e primer ministro di Aruba, señor Mike Eman, segun mi informacionnan, ta sufriendo un quebrante di salud. Parece cu den henter e ministerio ei di di Algemene Zaken na Cocoliche tin varios hende cu ta malo, hay un griep pisa, caintura, e tipo di griepnan cu ta Manda bo plat. Awel, aparentemente eh, Prome Ministro Mike Eman a hañ'é ku poko grip pisá ei, ku a mand'é plat aparentemente. Ke men Dowers tambe ta malu? Anto ahorita mi sa si ta Geoffrey Wever a keda awor komo Prome Ministro, pasobra na Hulanda nos tin Gerlin Croes i Wendrick Cecilia. Nos tin dos ministro na Hulanda i aki na Aruba bo tin dos ministro malu, esta Mike Eman i Arthur Dowers. Ma wak hasta ku Marco Espinosa ta planta mata awoki men. Ora Mike Eman ta malu, Marco Espinosa ta traha p'e. Awor mi sa si Marco Espinosa keda prome minister, esei so falta. Esei solo falta. Pero en todo caso mi ta imagina ku ta señor Geoffrey Wever keda awe komo minister president si mester firma algo. Pasobra tin un andansa andando aparentemente den Cocolishi ku ta percura pa algun mandatario ta sufriendo di un kebrante di salud. Pero Como cu Wendrick Cecilia si ta bon, en ta malo, awel eh, Daniel di Berra mandé un poco pregunta basta cayente aki, 29 pregunta cayente cayente e parlamentario di mep, ex ministro di turismo, a manda pa e su colega cu awor ta e ministro di turismo nobo. Laga nos bay un pa un, e prome pregunta ta bisa. Minister por informa dikon ta Prome Ministro Eman ta esun ku ta lidera e dialogonan relaciona ku e asunto di turi e dialogo nacional ku e sector di turismo? Dikon no Wendrick, dikon ta Mike? Dos, no ta e Ministro di Turismo ta esun ku mester lidera temanan di turismo? Tres, Minister por informá na Parlamento kende ta disidí riba e maneho di Ministerio di Turismo konforme e Landsverordening Instelling Ministeries, Prome Minister Eman òf Minister di Turismo Cecilia. Kuater, E impreshon ta wòrdu kreá ku Prome Minister Eman ta esun ku ta enkargá ku turismo. Minister por amplia riba repartishon di tareanan pa ku turismo. Sinku, Ministro a menshoná ku lo kier krea un Community Based Tourism Model. Ministro por kompartí e modelo aki ku Parlamento di Aruba? Seis, Ministro a menshoná ku kier para e kresementu desproporshonal di turismo. Ministro tin un plan di akshon konkreto uitgewerkt kon lo para e kresementu desproporshonal ku ta referí na dje? Shete, Siguiendo riba pregunta seis, Ministro por kompartí e plan aki ku Parlamento? Shete. Ocho. Tin desishonnan ku minister a tuma kaba pa para e kresementu desproporshonal di turismo ke ta referí na dje. Minister por kompartí esaki ku parlamento. Nuebe. Minister a menshoná ku e prosperidat di turismo mester yega den tur kas na Aruba. Minister tin un plan di akshon konkreto kon lo bai hasi esaki? Dies. Minister a menshoná ku lo perkurá pa turismo yena frishidernan na Aruba. Tin un plan di akshon kon lo bai hasi esaki? Diesun. Siguiendo riba pregunta dies, Minister por comparti e plan aki cu Parlamento di Aruba? Diesdos. Minister por informa Parlamento cua ta e pasonan cu a ser tuma caba? Diestres. Minister ta kere firmemente den un balansa den turismo y naturalesa, medio ambiente y bienestar general. Minister tin un plan di accion concreto of un maneho dileña con lo percura pa crea e balansa aki? Minister por comparti e plan of maneho aki cu Parlamento? Dieskuater. Minister por informá Parlamento kua ta e akshonnan ku ya Minister a tuma pa salbaguardiá nos naturalesa, medio ambiente i bienestar general? Diesinku. Aruba su turismo ta yegando su kapasidat máksimo pa loke ta kantidat di bishitante. Kon Minister lo perkurá pa nos turismo keda uno sostenibel i eksitoso? Kual ta e vishon ku Minister tin pa adresá esaki? Dieseis. Ex Ministro di Turismo Dangui Oduber a laga un maneho atras pa para tur construccion di hotelnan irespekto si nan tin nan permisonan na ordo pa sigui construi. Minister por informa na Parlamento si lo continua cu e maneho aki of lo desea di continua cu construccionnan di mas kamber di hotel. Diesshete. Minister ta pro of contra construccion di 240 kamber adicional di hotel di Iberostar na Tierra del Sol? Diesocho. Minister ta pro of kontra konstrukshon di seishent kamber mas di hotel di Iberostar na Eagle Beach? Diesnuebe. Minister ta pro of kontra konstrukshon di seishent kamber mas di hotel di Secrets Hotel? Binti. Ex Minister di Turismo Dangui Oduber a laga tras un ley cla, Landsverordening Instelling Aruba Quality and Hospitality Authority, pa regula vacation rentals y institui Aruba Quality Hospitality Authority. Minister ta sostene e iniciativa di ley aki? 21. Ki dia por spera cu e ley importante aki lo wordo trata den Parlamento? 22. Minister lo ta considera urgente pa trata e ley aki? 23. Minister por informá Parlamento kuantu mas mester warda pa trata e lei aki? 24. Minister por kompartí ku Parlamento di Aruba e vishon i maneho ku Minister Cecilia kier hiba pa nos turismo? 25. Kiko ta e prioridatnan i enfoke prinsipal pa Minister pa ku nos turismo? 26. Komo ministro enkargá ku labor, ministro por informá Parlamento si tin un plan konkreto di akshon tambe kon ta adresá e problema ku tin den sektor pa ku e eskases ku tin di trahadornan pa sierto kupo di trabou? 27. Si e kontesta ta sí, ministro por kompartí esaki ku Parlamento di Aruba? 28. Kiko ta e ministro su maneho pa ku otorgamentu di permiso di taxi, TOV, watersport? Ministro por kompartí e manehonan aki ku Parlamento di Aruba? 29. Kual segun ministro ta e retonan mas grandi den nos turismo? En espera riba ministro su kontestashon, su skrito ta terminá ku un saludo kordial. Atentamente, Dangui Oduber, Parlamentario frakshon di mep. Esaki ta e bintinuebe preguntanan ku e ta hasi na e minister nobo. E ta tin e kartera di turismo i e ke sa kon Wendrick Cecilia ta mira. Tur e tópikonan ku e a bai laga atras. Pero esei ta polítika. Bo komprendé? Hopi di e koni manera e ta puntra si ta pro òf kontra traha seishen kamber di secrets. Ma ta ken a bin ku secrets? Ta ken a duna secrets permiso? Ta ta gobièrnu di mep ku Otmar Oduber. Ta ken a bai pari nan ora ku secrets a bou konstrukshon ku ku ai ai San Nicolas por fin. Awor ku e hotel a habri promé fase awor bo ke para para e otro fasenan? Esei bo ta bisando. Ke men abo, Dangui i Otmar a duna permiso pa traha nuebe shen kamber. Awor ku tres shen ta kla, awor bo ta bisa no, bo por traha e resto naman. Pero ya nan ta konstruyendo kaba. Nan ta kla pa start ku e tweede fase. Bo por par'é? Bo ta ke men danki bo kohe telefon bo yama e abogado di e hotel pasobra mi ta sigur danki bo no mester adiviná dos bia ken ta abogado di Three Rivers i Secrets. Bo sa masha bon pasobra si bo no bai na e bufete ei bo hotel lo no ta bai laira. Ke men bai puntra e abogado ei kiko e lo hasi si e gobièrnu nobo di avp para e proyekto di hotel na San Nicolas Secrets. Claro nan ta bay corte cu bo no. Claro nan ta bay corte cu bo. A ami ta mira e hotel Iberostar nan a caba cu e prome fase. Tin un otro fase awo bo ke pare. Bo sa ken ta abogado di Iberostar? E mesun bufete di abogado di mep. Bo ta kere Anthony Ruiz ta keda man crusa si Mike Eman mester bisa nan nan mester para? Bo ta komprendé? Dikon bon para sin tridjes? Esei si bo laga e sigui, tòg? Abo ku Otmar bisa mi, seal the deal! Pa e inversionista venezolano traha e hotel. Dus, sin tridjes ta ok, pero Secrets awor a bira un problema. Iberostar a bira un problema. I den e preguntanan ki danki, ainda bo falta pregunta. Bo ke mi ta yuda bo ku un par. Pero si bo falta hopi pregunta pa hasi, bo a lubida di puntra den hotelnan ku ainda bo tin e doño di Holiday Inn ku tambe tin permiso pa kue di seishen kamber òf pa mester kuantu kamber mas. I tempu i bo tempu Tambe e e inversionista di Argentina ei a bisa bo ku e lo ke basha e basha e hotel di hol e tres towernan di Holiday Inn abou anto traha tres hotel nobo. Dus kada un un otro brand. El a papia di bin ku JW Marriott, ku mi ta kere ta un bon brand, Editions di Marriott ku tambe ta un bon brand, upscale, i el a papia di bin ku Hard Rock Cafe hotel. Tur e hendenan aki bosnan a duna, bosnan mi ke men avp i mep no, mi no ke men danki so, avp i mep tur a duna nan permiso hopi aña pasa. Awor danki den kampaña bèrdat, papia su malo papia su bon, den kampaña danki sali bisa ku e no ta traha niun kamber mas, nos a yega nos limite. Awo el a hasié a la nel, bruto, para ko kla. Legalmente bo ta bai Anthony Ruiz riba bo stupi. Pasobra gobièrnu a duna nan permiso kaba, bo por trek e bèk. Bo por bisa no, m'a gaña duna bo un permiso pa traha kambra, awo mi ke traha e bèk. Awo loke m'a komprondé ku Mike Eman a hasi ku Wendrick Cecilia, di loke m'a komprondé, Mi no ta den reunion i na na e kas di gobernador, ex kas di gobernador i nan ku a bira sentro òf lo mi sa kiko seremonial. Pero loke mi a komprondé ku Mike Eman a puntra e hoteleronan i no ta tur ta kontento no, pero loke kel a papia ku e hoteleronan ta pa bisa nan wak bo tin un permiso pero Aruba no ta kla pasobra nos a bin ku yen di desaroyo nos ta Avp y mep, dus danki scucha bon, bo tambe a faya, a bin cu hopi desaroyo, bin cu hopi aerolinea, a duna permiso na hopi hotel, pasobra acorda bon, hotel na San Nicolas ta mep a dun'e, Secrets, Otmar pero bou gobierno di mep, ok, pa nuebe shen kamber. Esei, esei bo no kopo bo benta riba avp. Boso dos a dun'é. Anto abo no por mi pareha awo. Pero ora bo a duna nuebe shen kamber, mi amigo Dangui, bo no a tene kuenta ku aeropuerto, bo no a tene ku hos, tene kuenta ku hospital. Ora hende ki bira malu, unda bo ta hiba nan? Hospital ta chikito, aeropuerto ta chikito, no por maneha. E mi sa cuanto mil camber cu ta bay bin cerca awor di Iberostar, di Secrets, Centrillos a habri caba, nos tin Embassy a habri un o dos aña pasa, un, bo tin Hilton cu ta trahando full un nobo, ta cla ainda. Divi Phoenix, nu hende ta papia di Divi, Divi Phoenix dilanti Embassy a traha full un tower nobo. Si mi no ta kiboká, Manchebo tambe tin permiso pa traha full un tower nobo. Permiso di hopi aña. I nan ke bai trae. Iberostar ke traha na Arashi, Tierra del Sol. Permiso kaba. Ke men bosnan a duna tur e kon aki, anto awo no tin RWZI. Esei Mike e manda bai papia ku e hotelero. Wak, si abo ke forsa hotel traha bai, pasobra bo tin permiso bo por trahe tog, pero mi no por sluit bo aan na RWZI ke mi ori bo por flush wc. Mi no por garantisa bo ku mi aeropuerto por maneha tur e guestnan ku tin ku bin yena bo hotel. Ke men segun mi loke gobierno kuminsa papia ku e hoteleronan ta Ban suave rato cu construccion. Paro, mi no ta bisa bo par'e pa semper, pero parkere dos, tres, cuatro aña of haci'e gefaseerd. Paso anos, gobierno, mester bay drecha e coy Bubali Plaski cu Ton Royer ta masha, masha pendiente pa fia e placa, pero e sa kico ta bay haci. En tin un idea con ta soluciona e coy. Anto, ban soluciona RWZI. Ban papia riba hospital. Pa nos rek hospital. Nos no por traha hotel despues traha hospital. Mester traha hospital prome despues rek mas hotel. Pero prome ku hospital nos tin ku check aeropuerto. Awoki kaba ki ora bo yega aeropuerto tin fila toch? Paso aeropuerto bira chikito. I nos tin problema operacional pa pa atende den aeropuerto. Mester kaba ku algun ko. I e ta bai dura, e e solushon na aeropuerto no ta aki dos siman. E ta bai tuma un tiki mas tempu. Anto e ora e gobièrnu ta pidiendo e hotelnan pa tende boso bai traha kon aki trai otro pa loko pa un no tin no tin trahadó, no tin trahadó den konstrukshon, no tin trahadó pa bai traha den e hotelnan. I si bo bisa mi bo ta bin ku nan tòg mi no tin kas pa nan. Paso e kasnan na Aruba no ta kuminsá na mei mion dòler. Ke men tin hopi asuntu ku a splika e hotelero, mayoria di nan a komprondé. Pero nan ta para riba ku nan tin permiso i ku nan mester hasié paso por ehèmpel Secrets ta meimei den un finansiamentu. Mi ta kere ku ta gewoon e hòmber a hinga shen sesenta mion dòler aki for su kartera anto ta kon a bai banko aprobashon permiso di gobièrnu banko a release plaka. Con compromiso di pago, cu un business plan, pasobra por ta e hotel no ta winstgevend cu tres shen kamer, por ta e ta bira winstgevend ora tin nuebe shen kamer. Banco ta dabo un loan p'esey. Ken gobierno por cambia regla di wega mei mei di un financiamento. Ta con cu mester bay mira, echt, mester bay mira nan y y y y y e no ta facil. Ta sinti cu I mi a bisa esei semper, e ta konta pa Danki tambe, nos no ta hasi wega den enfoke ku turismo. Pasobra turismo ta e pan riba mesa di nos tur. Direktamente òf indirektamente. Ke men no tin muchu margen pa hunga politik, ah tira un jab, tira un jab ayá. Pasobra meskos tempu di Danki, mi a defendé no. So para pa Danki shete aña largu, sa tambe. Niun hende por a mete ku turismo so turismo ta bai bon i bon por bai hunga politik ku turismo. Pero e ta konta mes kos otro be. Ban ban atendé koki kabes friu nos tur. E bunita lo ta, bunita lo ta un debate entre Wendrick Cecilia i Dangui Oduber. Wendrick nobo, hoben, ideanan fresko. Dangui shete aña experiencia kaba, konosé e materia un tiki hopi mas mihó, el a make mei ultimo añanan. Pero en bes di ban pleita Tira jep riba otro, ban sera kabes, paso awo ta Aruba. Kòrda bon, nos tin ku fix nos aeropuerto, nos tin ku fix hospital, nos tin ku fix RWZI, infrastruktura, huisvesting, kas. Promé ku nos bisa ban traha hotel, pa nos bin ku tres, kuatro, sinku shen trahadó stranhero bin traha den hotel, mi mester tin kas pa nan biba. Bo tin un dep ku ta duna tereno, dep ta morto mi si kuantu tempu kaba. Mester ke men esei segun mi ta topiko si mi no ta kiboká, ami ta deden. Pero si mi no ta kiboká loke mi ta skucha despues di reunion ku hoteleronan e topikonan aki den riba mesa i dikon Mike manda sinta ei den paso dado momento e topikonan aki ta. transcende e Ministerio di Turismo. Si bo ta bay papia di tereno, bo ta papia di huisvesting, bo ta papia di RWZI, otronan, esey ta cay bou di bou di Wendrick Cecilia. Permisologia pa hotel. Hopi di nan ta cay bou di infrastructura cu te awor no tin un ministro pasobra nos amigonan di DEM a hinga un palo den spak di e bais di Mike de Meza pa strobe pa bira minister. Ke men tur e koni ki ta keda pega pero e hotelnan ke construi y gobierno mester atende cu nan. Ke men koni ki ta facil no y y y ta prefera pa no bira un discusion politico tampoco pero cu cu mester un solucion esey si ta para. Mester fix e lihé paso e e e e retonan no ta bai. Nan ta para nan ta para einan om de hoek pa por presentá den bo kara. A bira un or mas 33 minuut. Mi ke kòrda bo ku djadumingu awor, mi no ta kòrda bo muchu, mi sa bo shen biaha kaba. Djadumingu awor ta dia di tata. E riba dia di tata na Oxygen Cocktail Lounge, Azúcar Band lo hasi su presentashon For di shet or di anochi pa diesunor. Shet or di anochi pa diesunor, Azúcar Band Father's Day Celebration, Bucket Special di bintisinco dollar riba balashi cu chel. Entrada ta gratis. Dis bin cu bo tata y tur famia ta drenta gratis na Oxygen Cocktail Lounge y nan cerca di aeropuerto na Wayaca. Tambe mi ke corda bo riba Blossoms Japanese and Chinese Restaurant. Blossoms tin e Father's Day Special. E lunch ta kuminsá diesdos or di merdia pa tres or di atardi. Dinner ta kuminsá seis or di atardi te ku dies or di anochi. Bo por skohe entre e Chinese menu òf e hibachi menu. I nan ta varia. Lo tin 297 Strings live in concert. Nan ta bai toka un banda chikito 297 Strings. Nan lo ta live i nan den Blossoms pa asina restaurant, pa asina presenta y abo tambe por disfruta hunto cu bo tata stima. Tambe mi ke corda bo cu The Grand Fish, The Grand Fish tambe tin un menu special den e dia aki pa dia di tata, pa celebracion di dia di tata. Nan tin coconut shrimps, bacalao, croquette, shrimp biscuit, nan tin US rib, ice steak, nan tin e, e fish fillet and seafood skewer, land and sea y ta Entra, ke ta bisa parkeo ta gratis pa e prome tres oranan. Nan ta kòrda tur hende na Renaissance Marketplace riba LG Smith Boulevard number nuebe. Einan The Grand Fish ta situá awor den Renaissance Marketplace i tur e dianan aki, spesialmente pa e fin di siman di di tata, bo ta para gratis pa e prome tres oranan. Pasobra nan tin awor ki e e e parkeo, nan tin un hefboom, pero pa bo sa ku ora bo ta bai Grand Fish bo no ta paga. E ta por nada i pa tres ora. Y tin live music tambe den The Grand Fish. Ke men ambiente sin falta, specialmente pa celebracionnan aki di Dia di Tata. Y tambe awe nos ke manda e, e un palabra di pabien na Olfa Rosales. Olfa Rosales awe cumpli 54 aña di edad. E ta pabien di parte tur su sernan keri. E ta un oyente fiel. Bolo preto na brui tur merdia pa e sigui enfoke di serka. Olfa masha masha pabien awe riba bo fecha natal. I ku un or mas 36 minuut tambe nos a kombersá ku oposishon den e kaso aki. Bo a skucha hopi kos di gobièrnu awor di di Gerlin Cruz etcetera pero akinan bo ta skuch'é di tur banda. Ke men parlamentario Otmar Oduber di e frakshon di PPA tambe tin un problema ku e instabilidat di e gobièrnu aktual pero speshal mas ke esei e echo ku nan no ta dunando kuenta na parlamento di Aruba. E biahenan ku ta tuma lugá, manera mi ta bisa, bo ta por puntra mi riba Minister di Hustisia su biahe pa Hulanda, no, nos no ta wòrdu notifiká, nos no ta haya ningun update di kiko ta bai wòrdu hasí den e biahenan. Aki atrobe, no, e gobièrnu, Parlamento su trabou ta bo por yama puntra e minister, bo por manda pregunta. Nos tabata tin un reunion di Seniorenconvent òf cha, manera bo ke yam'el, nos a mustra e presidente riba e echo. Tende, frakshon di PPA tin reunionnan pidi riba Rijkswet pa reunion públiko mas di 140 dia kaba, siendo ku Reglamento di ordo ta bisa ku ta den 30 dia e presidente mester yam'el. Atrobe un inkumplimentu di bo reglamento di ordo. Awor den e diskushon ta no, pero e ta e tin ku chèk e meneer. No, reglamento di ordo ta bisa den 30 dia presidente di parlamento tin ku yama e reunion. E no ta bisa den e reglamento di ordo ku e presidente di parlamento mester bai chèk ku su kolega di partido, den e kaso aki ku ta minister, ki ora e por òf si e por òf si e ta drùk òf no. No, reglamento di ordo ta reglamento di ordo. Ta bisa den 30 dia presidente mester yam'e. 140 dia ta pasa bai kaba. Pero nos ta comprende, no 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 kier tin transparencia. Nos a scucha discusion cu gremionan poco dia ey, nos a reuni tambe, gremionan tambe ta sorprendi cu Parlamento di Aruba ainda no tin ningun documento pa loke ta trata Rijkswet, ni e concepto, ni nada. Bo ta bo ta tene parlamentarionan manera señor Gulu cu ta papia di futuro, ta papia di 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 politica nobo, no ta interesa den haña documentonan poco, ta prefera di ta funciona como un vocero, un PR di gobierno, gaba gobierno ora gobierno ta bon y no punta gobierno nada ora e no ta cumini nan como coalicion pa preguntanan wordo haci. Mi ke men y asina bo ta wak den mas caso. Mi ta mi ta scucha cu Minister Cecilia ta na Genève, ta unda e ta ta biahando awor aki pa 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 firma acuerdonan pa ayudo di di sector laboral. Shon ta aki na Aruba bo tin cu yuda e comerciante, ta aki bo mester duna permiso, ta aki bo mester procesa dimas, ta aki bo mester haci un pardonregeling, ta aki bo mester duna un flexibilisacion ariba e cantidad di hendenan cu ya caba ta trahando pero cu no ta contribuyendo cu pais Aruba. Cuminsa einan, bo no mester a biaha bay Hulanda bay busca e fabor, ta aki bo mester a tuma un decision, un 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 postura como gobierno, mi ta duna un pardonregeling, 10,000 hendenan cu ta trahando ilegal cu no ta pagando nada na Aruba, Nos ta bai legalisá nan, nos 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 ta krea un proseso pa nan. I di dos, ainda pafó dje esenan, pasobra esei ta loke gremionan ta bisa, pafó di tur esonan ku ta ilegal, indokumentá, ku ta trahando na e momentonan aki, ainda nan mester mas hende. Ke men bo no mester bai hunka parti mundu p'esei. Ami tabata minister di labor durante cuatro aña, cuatro bia mi por a bai Genève, bai Cairo, bai biaha ilo hunto cu sindicatonan etcetera. Mi no a bai pasobra mi no ta mira e necesidad den dje. Awor señor Cecilia cu tin un luna, dos luna como minister, a sinti cu e tin cu bai te Genève caba bai atende na un un conferencia di ilo cu cu tur e gastonan cu esaki tabatin cune atrobe. Mi ta kere nos prioridad ta totalmente robes. E gobierno aki ta difama, e gobierno di dia ke el a ranka sali no por haya su forma, no por haya su drive, ainda no por kabi nombra un minister, ta bai korte, no ta bai korte, nan un sa si si minister presidente ta na Aruba, no tin komunikashon, pais ta ingobernabel na e momentonan aki, anto bo anto bo prioridad ta totalmente robes. Nos hasi preguntanan na señora Gerlin Cruz. Nan a primintí un polítika nobo. Den dos siman nan ta kontestá parlamento. Nos a manda manda un serie di pregunta riba deporte pa loke ta trata fasilidatnan. Tin mas ku un luna kaba e no a kontestá. Ke ben un kos den den kampaña bo ta papia bunita, bo ta pretendé di ta un polítiko nobo, generashon nobo, pero tur loke bo a primintí bo no ta kumpli kuné. Nos prioridatnan ta totalmente robes. Bo no tin nada di bai buska na Hulanda pa yuda bo den e sektor laboral, bo no tin nada di bai buska na Genève na e momentonan aki. Tur ta snoepreisjes. Aki na Aruba mester atendé ku e problema. Minister di Labor mester a yama Minister di Integrashon ku ta señor Dowers huntu ku señor Cecilia tuma un desishon. Tende kon nos ta bai dokumentá e 10,000 ilegalnan ku na e momentonan aki no ta pagando 50 miyon florin na kontribushon na pais Aruba. Esei ta un diskushon ku bo tin ku tuma, un desishon. Bo no tin ku bai skende niun hende. Aki bo tin ku tuma ele. I meskos pa loke ta trata den e kaso aki esnan ku adishonalmente na esei loke gremionan ta menshonando ku nan mester sierto spesialisashonnan, bo ta trankando ekonomia di Aruba, bo ta kibrando negoshinan ku no por duna e servisio manera ku nan mester duna pasobra prioridatnan ta totalmente robes. Prioridatnan ta poni riba loke na e momentonan aki no ta importante pa e komunidat. Por ta ta forma pa desviá atenshon, nos no sa, pero tin un kantidat di desishonnan ku mester wòrdu tumá aki i nos ta bezig ta brasa, nos ta bezig ta organisá fiesta, nos ta bezig ta biaha, pero nos no ta bezig ta atendiendo ku e problemanan kinan na Aruba. Ta Otmar Oduber, lider di frakshon di Partido Patriótiko Arubano, PPA, den nèt pafó di Parlamento di Aruba awe mainta. Tin un or mas 41 minüt. Aruba Basketball Bond tambe ta avisá ku nos ta nèt den e fin di siman kaminda ku Aruba i Sürnam ta bai topa otro den e disiplina di basketball. Jen James Russell ta presidente di Aruba Basketball Bond e ta huntu ku nos den studio. Jen, kiko di pasa? Bo ta yam'é un Aruba Tropical Hoops Showdown Game Days. Kiko esaki ta? Bon tardi Patrick, bon tardi televidente, radio oyente. Sí, korekto, esaki ta nos promé edishon. Nos ta yama e promé edishon pasobra nos tin hopi fe den dje ku e lo bira algo basta grandi. Nos a wòrdu aserká dor di e team SV De Arend di Surinam pa bin hunga kontra nos hungadornan kinan na Aruba i esei ta bai pasa e wikènt aki. Djabièrnè na YMCA San Nicolas. Korekto. Anto ken ta e grupo Impact? Esei ta un grupo di basket di Aruba? Korekto. Di unda? Esaki nan ta di San Nicolas. Nos tin sinku klup en total awor na Aruba. Ku ta hunga basket, nos tin Club Impact, nos tin Steelers, e dosnan ki ta na San Nicolas, nos tin Dream na Dakota, nos tin Estrella na Santa Cruz y nos tin Aruba Juniors na Playa. Y e mawar ta ta tres otro bay participa? Corecto, esaki ta e tresnan ku tin e division di A klas, so esaki ta esunnan ku e adultonan ta bay hunga. Y esaki unda ta tuma lugar? E eventonan aki tuma lugar na YMCA San Nicolas of na Centro Deportivo Betico Croes? Sí, djabièrnè nos ta cuminsa na YMCA na San Nicolas, lo ta bay tin un wega y na nan e team di Impact ta bay hunga y djasabra atardi na Centro Deportivo Betico Croes nos ta bay tin e dos ultimo weganan cu ta bay ta Aruba Juniors y Steelers lo hunga contra e team di Surinam. Ora bo papia di e team ki, nan ta nan ta bon prepara esun di Surinam? E gainan ki di Surinam ta e kampion awor na Surinam. Ok. Nan ta e e e eredivisie kampion team di Surinam. I ken ta kampion di Aruba? Awor pa den den tur e divishonnan nos tin divishon di U dieskuatro nos tin muchanan di Steelers, nos tin U diesseis ta e muchanan di e team di Dream. Den De parti di damas nos tin Aruba Juniors tambe y division di A klas tambe nos tin Aruba Juniors. Aruba Juniors. Con e deporte aki ta bayendo na Aruba? Abo ta president di e e bond di basketball. Correcto. Boso ta mira progreso? Boso ta mira mas interes? E interes ta creciendo. Mi ta hopi contento pa esey. Nos ta haciendo tur cos tur cos pa nos pusha back basketball na un nivel ke tabata ta antes. Mi lo kier pa wak e nivel tempo ku mi tabata hunga par di aña, par di aña pasá, hopi aña pasá. Dus nos ta hasiendo todo lo todo pa engrandesé e e deporte aki bèk. Unda e e e bottleneck ta? Transport, interes, skol? Mi ta Falta un héroe internacional pa pa nan mira como como guia bo sa. Héroenan nos tin, nos tin, nos tin par di hungadornan basta bon hungando na Europa. Mi ta kere tambe ta ku e marketing ta un problema tambe. Nos tin nos tin mas hungadornan manera ku Peter ta bisa den beisbòl, futbòl ku ta ku ta mas efo i nos ta wak mas kara di nan tambe. Dus, pero manera antes ora nos tabata hunga nos, nos hermano tabata Michael Jordan, Scottie Pippen, tur e hendenan. Dus nos tin ku djis kuminsá push'el mas i esei ta kiko nos komo di Aruba Basketball Bond ta hasiendo awor. E ta un tendensia mundial òf ta na Aruba so bo ta sinti un dip den? No, e ta e ta un tendensia kasi mundial pasobra ora mi a bai e konferensia na Bahrein di FIBA mi a papia i nos a skucha tambe di otro paisnan i mi ta papiando paisnan grandi den kontinente di Afrika, na Europa tambe asta na Merka ku e kaida di basketbòl tei. Dus nan nos nos ta hasiendo komo no solamente komo un isla pero komo e liga nashonal mes ku ta FIBA nos ta hasiendo todo por todo tambe pa wanta e ranking basta halto ku basketball. Jen, mi ta desea bo éxito y mi ta laga e microfoon pa bo pa bo invita tur amante di bon basket pa participa of pa presencia e tres weganan aki fin di siman aki. Danki Patrick pa e espacio. Nos ta invita full pueblo di Aruba pa bin e weganan cu ta bay ta sumamente tremendo. Nos tin un team, nos tin nos hungadornan local cu ta bay, cu nan ta bisa cabes contra Surinam. E entrada ta cinco florin y muchanan boy diesdos aña ta completamente gratis. Nos ta bay tin premionan durante half time. Dus bin weekend, bin enjoy, bin apoya nos hungadornan local hasta esunnan cu ta bin internacional tambe. Danki Jen. Jen ta di Juliana Straat no. Ta ruman chikitu di Natalie Russell. Kon yama bo mama otra vez? Maureen Blijden. Maureen Blijden. No, ma top'é poko tempu i Maureen na na Rum Rifa San Nicolas ku Butch Kunuku. Den taxi kuater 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 nos a bai nos topa su señora mama ta hende ka lanta ku nos ama lanta ku nan paso mama ta hopi mas grandi ku Julianastraat kuater anto nos ta biba na Julianastraat diesinko banda di Francisca bo ta kòrda Noif ku Valley hende Korekto Hena Rubina Ronique si si semper Ronique ta yora ta kòrda. Dushi tempo, dushi tempo. Danki Jen, kuminda Danki, bo mama Patrick. pa mi. Will do, will do. Ta un or mas 47 minuut. Mientras tanto na Hulanda ta tin cambio di poder. Pa como den dado momento señor Adi Thijssen cu ta ministro plenipotenciario ora cu a bin cambio di gobernacion cu Mep y Raiz a gobierno cay e a yama eleccion Adi no a sigui mas den politica e lo tabata kier pero su partido a lag'e for di lista. Nan mi di cune bay descansa bo curpa dal bo pensioen trankil Adi dal bo biña anto lo mai politica por ta bo gusta politica pero politica no gusta bo pero ori el a imagina bo e gobierno di avp cu futuro a duna un contract p'e keda paso as a matter of fact Last time I check, 12 di juni, ainda Baba Herdé por aumenta como ministro plenipotenciario. E mi no sa ke pasa. Mi no sa. Akora Mike Eman, minister presidente, a bisa un biaha ku el a pasa su test, mi no sa si su test di VDA of su test di di salud with flying colors, ke men el a pas'é bon. Pero ainda huramenta. Dus tur enfoke ta riba Mike de Meza, pero Bo tin ainda señor Baba Herdé tambe nos tin un minister plenipotenciario. E ora nan a wanta Adi y segun mi te awo cu Adi awe a pasa entrega paspoort diplomatico tur loke ta tin di gobierno el a haci na un manera masha masha bunita cu bunita palabra na e ministro nobo di Koninkrijksrelaties esta señora Gerlin Croes y nos para eynan bo mes sa mane bolo preto na bruid pa nos por conta bo bo por scucha con nan a despedi di otro. Bij deze ja mi tin na kier gradisí bo pa e konfiansa ku bo a duna mi pa pa por a rònt afzetten ku bo. Mi ta kontento tambe ku bo a hasi un bon desishon pa ku Shandra. Shandra tin tremendo trabou, el a hasi un bon trabou den EU i tambe den e afdeling juridische zaken. Dus ya mi a por informá bo mas hopi posibel. Ora el a take over mi sa no tin nada pero mi di mi topa bo, mi ta gradisí bo pasobra mi ta wak ku bo ta wak e Arubaans belang probeer te hasi. Awel, asin'ey Adi Thijssen a tuma despedida di señora Gerlin Croes. El a bis'ele cu danki pa e confiansa, danki pa a lag'e rond af algun cos y ta kere esey ta masha masha nechi. Demostra tin bia nos ta critica, pero ora cosnan ta bon mester bisa tambe. Loke pasa awe Mi ke felicita, elogia tanto señora Gerlin Cruz pero tambe señor Adi Thijssen di mep. E ta demostra madurez politico, e ta demostra un cambio di poder. Ami ta hala un banda, abo ta drenta, e pueblo a dicidi otro, a bin cambio den asignatura y nos ta keda den contacto. Mañan mi falta algo, mi tin un cos mi por yama bo, ta comprende? Cosa no mester bai semper na malo. Mi ta pidi bo tiki pasenshi, pasobra nos tin un breaking news entrando den di poco. Nos colega Kevin Valderrama y Diego Lugo ta mandando nos señal for di pariba di brug. Pero keda binan mi ta conta bo. Prome ke esey, nos a kabi haña un declaracion di fraccion parlamentario di Partido di Pueblo Urbano, avp. E deklarashon ta bisa lo siguiente, Den lus di e desaroyonan mas resiente rònt di e retonan fiskal legal ku nos kolega di frakshon i kandidato pa ministro Mike de Meza ta enfrentá, nos komo frakshon parlamentario di avp ta ekspresá nos solidaridat ku su persona pero sigur tambe nos preokupashon profundo tokante e difikultat ku e situashon aki ta krea pa nos sistema demokratiko i e prinsipio fundamental di e trias politika na Aruba. E falta di transparencia den informacion, hasta na e persona concerni, ta laga espacio pa speculacion. Fraccion di avp ta condena tur tipo di tardamento inusual of calcula den cualkier proceso y sigur den formacion di gobierno of nombramento di un minister. E ta un prijs hopi halto pa pais Aruba paga ora cu awendia mas cu nunca tin mester di solucionnan rapido y acerta. Na e momentonan aki nos infrastruktura i energia, sektornan ku ya pa añanan ta manká pa un seri di lei antikuá, prosedura lento, burokrasia i te asta investigashonnan atministrativo, ta bou di un direkshon ministerial temporal i limitá, miéntras ku tin asuntunan nashonal urgente ku ta pendiente di un titular ku por dun'é su total i debido atenshon. Den un situashon asina, nos ta sinti ku e Parlamento, komo un pilar di Estado, tin un ròl krusial pa asumí su responsabilidat pa urgi gobièrnu pa tuma akshon den e asuntu, dialogá ku e partidonan al kaso i bin ku un resolushon pronto i definitivo. Den e mesun rosea ta hasi un yamada kla i formal na Ministerio Públiko pa kondusí su funshon di un manera rápido, transparente i husto, pasobra Aruba meresé klaridat i progreso i no konfushon òf stagnashon. Mientrastanto, frakshon di avp ta sigui ku su propio responsabilidat di atendé ku e asuntunan ku mas ta afektá e pueblo di Aruba, tópiko manera kosto di bida, sistema digno di kuido médiko i investigashon serio di iregularidatnan di parti di gobièrnu anterior riba maneho di transishon di energia i tratamentu di desperdisio, entre otro. Frakshon di avp ta keda firme den su kompromiso ku e pueblo arubano ku speransa i ku un fe den nos demokrasia i e kapasidat di nos institushonnan di surpasá opstákulo i pone pais bèk riba e kaminda di bienestar i prosperidat. Te aki e deklarashon emití di parti di esaki ta frakshon di avp den parlamento i nan bo tin nuebe miembro ku ta forma parti di e dicho frakshon i nan den sierto forma òf den den forma kla ta ekspresá di ta pará tras di e i ta urgi OM pa no disi bin bisa ku tin un onderzoek pero Hasié pa kaba, bin dilanti i pa por keda kla pasobra henter asuntu aki tin gobernashon stagná i sierto forma asta sekuestrá. Edwin Duineveld ta huntu ku nos, e ta konsehero legal di Mike de Meza den e kaso aki. E deklarashon aki ta bai yuda bo den algu? Well, e deklarashon ta bon pa señor de Meza pa e ta haya apoyo di su di su di su partido of di su su parlamentario parlamentario di avp den den e e parlamento. Pero ya, na final e ta bon den sentido cu como parlamentario, como e organo mas halto di nos pais, ta wordo haci un un yamada na Ministerio Publico pa duna claridad di locual ta pasando, di locual awor aki nos tin un situacion na unda a parce tur cos ta tras di lomba y señor de Meza por a wordo nombra como minister, a bin derepente e mensahe cu tin un un no solamente un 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 aangifte contra dje, ke men un denuncia contra dje, pero cu el a wordo cualifica como sospechoso den un caso penal. Y esai ke men, esai awor ta stagna atrobe su nombracion, pasobra ora un hende ta sospechoso, no ora un hende ta bao investigacion, pasobra cuanto investigacion tin y ta sali na nada, pero e ta wordo nombra sospechoso y esai ta evita na e momentonan aki su nombracion como minister. Y manera nos a bisa den pasado caba siman pas en locual e pregunta cu nos tin y nos ta spera y nos ta tende esai tambe den den pueblo den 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 general e pregunta dicon si 23 di mei a worde haci un denuncia contra señor de Meza e momento ey Ministerio Publico no a informa e minister president den su rol di di formador anterior pa nombra un minister, pero warda husto un par di ora despues a bin un veredicto cu a sali relativamente positivo den sentido cu no lo tin mas obstaculo pa bay contra e nombracion di señor de Meza, a bin cu esey net husto e dia ey. Y dicon e inspecteur di belasting, e directeur di impuesto no a duna claridad na huez durante dia di tratamento 28 di mei cu wak e caso cu nan ta caba di biaha pasobra door cu mi a haci un denuncia mi no por duna un fiscaal gedrag e nan cos lo a caba pero no a hunga full un wega disculpa mi esai ta opinion mi ta kere di di mi cliente y nos cliente como team de mesa team huridico di de mesa cu Ki wega ta wòrdu hungá? Pasobra dor di aktonan asina, e úniko kos ku ta pasa, tin ménos konfiansa di pueblo den polítika, den transparensia ku e hendenan mester tin. I kiko ta next? Por ehemplo, si awoki nos ta nos ni sa di kiko ta sospechoso. Ke men, bo ta sospechoso, bo no por bira minister, pero nos no ta bai bisa bo kiko ta. Ken ta comprende esey? Ami no. Bos nan a manda un a keda di adelanto un caso sumario. Esey bay door? E caso sumario a wordo entrega ayera. No tin fecha ainda? No tin fecha ainda, pero nos nos ta verwacht e lo bay hopi lihe. E siman ki ainda? Ami ta kere siman kinan no, pero por ta e e siman cu ta bay bin y e nan tambe, locual mainta toevallig mi ta mi tabata papia cu cu Speed Andrade, Na Hulanda awor ki tin andando un caso cu no ta similar, pero similar den sentido tin hoge ambtenaren envolvi cu probablemente mañan un di nan ta bay wordo condena. Pero y tambe tin politiconan envolvi, pero na un Kamerleden, ya, hendenan di parlamento, nan wordo bisa bon cla, y esai ta berdad, na Hulanda, y e pregunta ta mirando cierto beginselnan cu tin, cierto no ta leynan, pero cierto cosnan cu nos ta mantene nos mes na dje en comparacion cu otro parti di Reino, cu ta yama concordantiebeginsel, vooral den casonan penal na unda nos lo trata e situacionnan igual. Na Hulanda ora tin un statenlid ta wordo sospecha di un delito, e ta bay directamente Hoge Raad, na unda e procureur-generaal di Hoge Raad ta haya e melding y e ta pone na gobierno y na parlamento di na Hulanda pa dicidi, uno, si lo cuminsa un investigacion, Y si den un investigashon ta bin claridad cu berdad cos a pasa cu no mester a pasa, a bin un un persecucion. Pero kinan ta wordo, nada ta wordo bisa, e denuncia ta bay na PG, e PG e unico cos cu e ta haci ta casi dos siman despues di e denuncia informa e minister president den su rol di nombrashon di e minister di su kabinete ta worde bisa, hey, señor de Meza ta sospechoso. I ku esei nos tin ku deal. Nos a pidi haya mas informashon. Prome instante a worde bisa na su debido tempo nos lo yama señor de Meza na unda e sospecho ku kinan ta un wega di rekmento ta tumando luga. I di dos biaha nos a manda PG un karta na unda ta wòrdu bisa, Mi lo manda boso karta na hoofdofficier. I despues nos a tende nada mas. P'esei tambe ayera e strafrechtelijk kort geding a wòrdu entregá na kort. Kuantu aña bo ta abogado? Mi ta hurista. Mi tabata un tempu abogado, bèrdat. Awor ki mi ta hurista. Mi ta den trabou hurídiko for di 2000. 2000. Bay mira algo asina cu un hende ta wordo aangemerkt como verdachte sin bis'é verdachte di kico? No, cu un hende ta wordo aangemerkt como verdachte y e no ta wordo bisa di biaha kico ta e sospechonan, no. Esey ami no mak e tempo cu mi tabata haci casonan penal, basta tempo, bo mes ta corda mi a haci casonan penal. Y ya, nan bisa cu mi tabata basta fuerte, tambe contra Minister Publico den cierto comportacionnan. Pero tambe ora nan tin rason, nan tin rason. Pero esaki mi no ta comprende con e ta posibel cu un hende ta wordo bisa e ta sospechoso. Esey ta evita, laga nos pone asina, esey ta evita cu e por bay eherce un posicion den nos comunidad, no cualkier posicion, pero e no mag di sa Di kiko e ta wòrdu sospechá? Ke men e no por defendé su mes. Si mi ta bisa bo, Patrick, bo ta sospechoso, stòp di traha na radio. Pero nan no ta bisa bo pakiko, pero bo no mag di mas traha na radio. Ke men su derecho di defendé su mes a wòrdu kitá for dje. Den e situashon aki mas ku mas mas ku sigur. Kiko ta opshonnan hurídiko òf legal ku por pasa awor? Pasobra tin un lei ku ta bisa si bo ta asina bo wòrdu aangemerkt komo verdachte, bo no por ta minister mas. Esei a pasa ku Glenbert Croes ocho di òktober. Ta ta minister, nan a detené, e mester a tuma retiro. Awor esaki no ni huramentá, nan a hasié verdachte, dus e ora e bo bira. Si mi ke e ta un wega pa nan ku un palo den spak di e baiskinan e wiel ta bai drai mas. No man, den kaso di señor Glenbert Croes el a worde berdad deteni, el a worde bisa di kiko, kiko e sospechonan ta, berdad of no, esai na final un hues mester disidi, esai nos no sa, ya. Nos tin tambe te un hende ta, esai tambe ta ta un di e derechonan fundamental di e ser humano, tanten un hues no ta bisa bo ta culpabel, bo ta inocente. Ke men señor de Meza y tambe señor Glenbert Croes ta inocente te un hues ta bisa bo ta culpabel, pero señor Croes sa di kico nan ta sospeche fo'i en prome momento cu el a worde deteni. Sigur señor de Meza no a worde deteni y pero señor de Meza no por bira minister y no ta bisa kico ta pasando y pakico no. So ke men e pais kinan a worde secuestra door cu nos tin un minister president ku tin un dossier tokante un kandidat minister ku e a sera pero mester a habri bek pero e no por ser'e pa tuma un desishon pasobra e mes no sa kiko ta pasando. Pero mientras el a wòrdu nombrá komo sospechoso, señor de Meza, e no por wòrdu nombrá. Pero nos kier sa i mi ta kere tur hende di kiko. e ta worde acusa. Y pakico ki nan no tin e garantianan, dicon na Hulanda sin cierto garantianan pa casonan asina? Mi no ta bisa ki nan no tin, pero nos ta bezig di wak, manera mi a splica, con nos por wak si mesun derechonan cu cu na Hulanda tin, tin pa nos pa pa nos hendenan ki nan den situacion. Esey mi no por bisa bo awor ki si of no, pasobra ta un verhaal hopi tecnico, pero awor ki e pais ta secuestra, pasobra nos tin un hende ku ta kandidat minister, pero esun ku tin ku nombr'é no por sera su doshé pasobra e no tin e informashon sufisiente. Pasobra si mañan ta sali bo sa tur kos no tabata asina òf e no ta sospechoso mas, e e ya, oye mi no nombr'é, mi nombra otro hende i awoki ta sali na kla ku tin nada. Ke men, i ora bo ta kita un hende di un posishon pa pone otro hende, tamba no ta. Ya, no ta netjes y y no lo ta e bedoeling tampoco si awor aki caba. Kijk, si nan ta bin cu un cos cu nos ta bisa berdad, bo sa, señor de Meza, como cliente, berdad, bo sa ki nan nos ta bay tin un bataya hopi largo e e informa e minister president cu pa awor berdad bo no por bira minister, ta otro cos, pero awor aki nos no sa. Nos tin pensamento di kico e por ta, pero si e ta locual nos ta pensa, esai lo confirma solamente tin un wega tras di ful e kos aki. O splika mi, prome ku Mike de Meza kier a bira minister, nunka Demp no a bis'é ku tin un issue? No. Señor de Meza ora manera den korto, señor de Meza a haya sa ora formador di gobierno a yam'é, wak, mi tin tur bo bo raportnan, tur ta oké, ménos esun di e belasting. Ke nan ta bisa sierto kosnan i bo tin ku regla sierto kosnan. Si bo mester bisa, no, mi sa mi tin sierto kosnan ainda pa regla, manera mi ta bisa, manera hopi hende tin kosnan pa regla, pero ya, pa bira minister e mester wòrdu reglá. So e formador a bisa, bai regl'é. El a bai regl'é. E no tabata gran kos manera a wòrdu spekulá. Ya, esei el a wòrdu reglá den den ménos ku un siman el a wòrdu reglá. Tur kos a wòrdu reglá. I e ora ei nos sa a bin e kuestion di e fiskaal gedrag. Nos tur sa kon esei a kana. Tabatin diskushonnan ku Dempt riba sierto kosnan i nos a wak i nos a bisa tambe. Ambtenarnan ta hende. Ya, ambtenarnan ta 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 pueblo tambe, ta parti di e pueblo. Nan por tin nan opinion, lokual nan no por hasi hinka nan opinion den trabou. Ya, e manera ta bisa, na Hulanda awor tin ambtenarnan ku a bisa ku lo haya un kastigo of ku ta eks ambtenar awor aki dor di sierto kosnan ku ku nan a hasi. Wonder be ambtenar ta hende tambe den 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 tur gremionan tin hende ku tin bia nan no sa separa sierto kosnan. Mi no ta akusando niun hende awor aki. Pero aparentemente tabatin un problema ku sierto hende a haya señor de Meza no sufisiente integro pa bira minister. E ora mi ta bisa, pero kon leu esei ta bai? E no ta, e no ta bai di un opinion personal, e ta bai den general i segun lei. I ta hopi bonita nos tin e lei di integridat di minister. Pero, manera nos a bisa, pero esun ku ta envolvi den e lei, esun ku nan tin ku aplika e lei, tin ku voer uit e lei, tin un rol den e lei, si nan no ta hasi nan trabou manera debe ser, e lei tin balor. Pasobra si ami por hinka sierto kosnan den e lei i por stroba e hende ku mester wòrdu kontrolá dor di e lei na un kontrol ku no ta e kontrol ku e lei kier haya, bal a pena, mihó mi no tin lei. So esei ta ta e problema awor aki ku Tambe ta ta hunga un rol, pero prome ke esaki, señor de Meza nunca tabatin problema cu Dimp. Claro, den cierto cosnan tur hende temper tin nan discusionnan si algo mester worde paga, algo no, pero esai ta discusionnan cu nos nos tur tin. Pero nunca cu e tabatin problema cu Dimp, na unda nan bisa, hey, awoki tin un situacion, nos ta bay tuma accion contra bo. Absolutamente cu no. Tanten cu e ta un verdachte, tin opcionnan den den nos sistema di procedimento penal cu señor Duijneveld por reta Ministerio Publico pa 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 kibra e awor cu tin dagvaarding ainda pero pa pa kita e titulo. No, wak, e e p'esei nos awor aki ta pidi mientras colega Croes, Desiree Croes, via un strafrechtelijk kort geding cu nos haya sa di kiko e ta worde acusa. Pero si nos no sa esei, Nos por pensa yen kos, pero si tanten nos no sa esei, nos no por hasi nada. Keme nos mannan ta mará. pa yuda señor de Meza. Y esey no por ta posibel den un den un democracia na unda nos ta bisa wak tur hende sin su derechonan, pero den e situacion kinan e derechonan segun nos a worde trapa. Pasobra nos ta wak den nos staatsregeling, den e EVRM e tratado di derecho humano ta worde bisa bon cla, si bo ta un sospechoso, sospechoso, bo tin derecho di sa inmediatamente kiko ta e acusacionnan ta. No durante un investigacion, pero durante, si e tabata un investigacion tampoco no tabatin nodo pa para su nombracion. No, e ta un sospechoso. Esei ta e mensahe ku a wòrdu duná. Si ta sospechoso, e tin derecho, segun nos, ku sa pakiko. O si nan bisa bo ku ta belastingfraude òf valsheid in geschriften, por ehèmpel, ta kos ku tin ta ber ku fiskal, belasting. Tin kaminda ku por ta por bai hòf i pidi pa aselerá pasobra bo tin un spoedeisend belang pasobra nashonal pasobra e persona aki ta kandidato pa bira minister? No, nos ta kere ku e belang, nos ta kere Ministerio Públiko mes mester realisá e belang ku tin pa Aruba. I nos ta kere tur hende, no no solamente señor de Meza, tur hende tin derecho ku su kasa a wòrdu tratá lo mas lihé ku ta posibel. Pero e por bai te dos aña. Depende, pasobra nos ta bisa wak, si e mester ta algo fiskal, pasobra e direktor di DIMP, inspekteur a hasi denunsia, ya, ke men nos tin ku pensa den e direkshon, si nos konosé e file ku tin den e diskushon ku e fiskalistanan i nos mes tabatin ku ku impuesto tokante sierto kosnan, nos tin idea di lokual tin, pero si e ta lokual nos mes ta pensa, i ora nos ta bisa no tin willekeur, pasobra den belastingrecht e inspekteur tin dos choice. Un choice ta, hey, bo hasi kosnan ku bo no mester hasi, mi duna bo boet, mi ta duna bo un otra aanslag, mi duna bo yenko. Of bo ta bisa, no, mi ta para akinan, mi ta bai OM, mi ta hasi denunsia pasobra bo hasi valsheid in geschriften, bo bo hasi fiskale fraude. Pero pa hasi esei, e promé pregunta un inspekteur di belasting of un direkteur di aha, tabatin el a wòrdu hasi opzettelijk? Ya, deliberadamente, i tabatin bèrdat e benefisio fiskal òf tabatin por tin benefisio fiskal. I e kontestanan den ambos kaso, den señor de Meza su kaso, ta no. Ke men si ta algo asina i tòg ta elegí pa bai Ministerio Públiko, ya, e ora nos no por konkluí diferente ku esaki ta wòrdu hasí puro pa evitá na e momentonan aki pa e bira minister. I si ta asina, segun nos, nos ta papiando nan di sierto kosnan ku a tuma lugá den un periodo ku ni esei por strob'é pa bira minister. Ya, i si ta bisa ku no, sierto kosnan, por ehemplo, bo ta laga bo formularionan di belasting un hende ta yuda bo yena nan. Bo ta bai serka dje, bo ta pone bo firma, e ta wòrdu entregá. Si e persona a ekivoká su mes na aña 2015 i tur kos ta bai bon 2016 e mesun hende ta inde i e persona kiko ta hasi e ta tuma precies hetzelfde di di aña prome. Ke men un fout por repeti su mes varios biaha. Abo ta esun ku hasi valsa den geschriften? Nos ta bisa no. Uno, berdad bo ta firma bo ta responsabel, pero tin un splikashon hustifikabel i mas si no tin nigun nigun bentaha fiskal pa bo. Asta nos a haya sa dor di fiskalistanan i sierto kosnan ku eigentlik e por a haya mas plaka bek si el a hasi sierto kosnan diferente ku no a hasi, ku e no a hasi. Pero esei ta otro banda di di medaya. So nos ta nos te awo pero nos no sa. I esei ta e punto, nos no sa i no ta wòrdu bisá. E ta wòrdu bisá, bo ta sospechoso, laga komunidat kaba ku bo, laga hende hasi spekulashon, Facebook, tur medionan sosial, ataka na dje, ataka na su kasá, pero niun hende sa kiko ta pasando. I esei ta e punto, i esei no por ta posibel si nos ta biba den un demokrasia. Den e ley di screening e señor Dijneveld ta papia di cinco aña nan por screen bo. De caso aki ta papiando di un un asunto cu lo a sucede na 2009, dieseis aña pasa. Pa ley penal cu bo ta hurista tin un cantidad di aña cu Ministerio Publico por bay investiga? No, wak, na e asunto di 2009 nan no por bay bek. Pasobra e ley ta ta duna un tempo di diesdos aña. Na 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 eh, den bo ta bai wak fiskalmente e ta promé ta sinku aña, si ta deliberadamente nan por bai bek dies aña. I si e ta bai kaminda penal awor aki ta 12 aña. Pero si nos ta wak dos i e ta bai e momento di e supuesto akto, pasobra di aña 2009 pa nos no tin nada. Pero nos tabatin un diskushon fuerte ku nan i na final nos a mustra ku e no mester a deklará nada pasobra nul no ta si bo na e final bou di streep e ta nul si mi ta paga bo 10,000 pa algo. I despues mi ta bende pa 10,000, mi tin ganansi, mi tin nada. Ke men, esei den korto lo, lo ta e kaso di 2009, ya. Pero kon ku ta 12 aña ta e limite. Ke men na 2021 tabata e ultimo aña si nan kier a hasi algo, ku segun nos no tabata posibel den un proseso si e lo bai door of si tabatin algo ku nan lo dice e ta sospechoso di fraude fiscal, pa nos e lo sali liber. Pero e no ta posibel mas, pasobra ta 12 aña desde e momento ku e e fraude of of e acto a wordo cometi. Awo, ke men ori ki, awo ki djis warda. Sí, pa no, no, djis warda no, djis warda e, e fecha di e, e straflei. Of, prome ku KG por ta, Ministerio Públiko di bisa bo sa, oké, ban sinta na mesa, nos tin pregunta, esei nos a bisa tambe, señor de Meza ta willing di bai ku señora Cruz kualkier momento Ministerio Públiko i deklará lokual, kualkier pregunta ku nan tin, pasobra segun nos no tin nada lokual mester ta wòrdu reglá den e área penal. Tur kos por i mester wòrdu reglá den e área administrativo. Señor Denneveld, hopi danki pa bo bishita. Aha, Ta señor mucho gusto. Denneveld e ta e konsehero legal di señor De Meza, ta forma parti di e team legal di señor De Meza hunto ku abogado señor Desiree Cruz i mas fiskalistanan tambe ku ta atendiendo, nan ta wardando pa hesa Kiko ta pasando? Di dos or mas 14 minuut. Manera mi a bisa bo, nos tin un informe drentando di ultimo ora y mi ta core duna e pase mesora pa mi colega Kevin Valderrama. Conta mi, Kevin, ta kiko a pasa? Patrick, danki pa e pase. Nos ta en bibo y directo kinan na Dos Playa hunto cu mi colega Diego Lugo, unda tin un boto. Manera bo por mira mi tras tin un boto blauw cu blanco. Ku tin diferente marka loke ta mustra mane bala. Si nos konta nan por tuma nota ku tin un aproksimado di un 20 bala, perforashon di bala i tambe tin parti di loke ta e e boto mes na kibrá dor di e Fuerte koriente di e lamá ku tin na e parti ki di nos isla. Nos no sa si ta e boto ki a drenta ku hende òf si tabata ku droga òf hende pèrdí den lamá. Lo úniko ku nos a haya kinan ta e boto ku diferente perforashon di bala kinan na dos playa. Nos lo buska mas informashon serka e outoridatnan. Nos tin komprendí ku outoridat ta bin ayera tardi pa trata loke ta e situashon di e boto aki na Dos Playa. Un situashon fastioso, mirando ku den e último lunanan diferente boto ta drentando nos isla i ainda no tin un kontrol pa ku esaki. E biaha aki un boto ku mas di 20 perforashon di bala a ser haya akinan na Dos Playa. Manera bosnan por wak e e boto ta completamente destrui, e parti motor tambe kibra. Y nos aki nan treciendo e cobertura pa boso en bibo y directo desde Dos Playa. Keda pendiente pues pa e ultimo desaroyo pa loke ta trata e situacion fastioso aki na Dos Playa unda nos lo trece mas informacion pa boso. Mi ta Kevin Valderrama cu Diego Lugo, nos bay bek pa studio. Danki Kevin hunto ku Diego for di Dos Playa mane bo ta mira un boto ku bastante bala ke men na sefte pero no a haña hende no a haña nada of nan a tira riba nan i nan a logra drenta tog baha laga e boto atras subi of despues bo ta bai tin hende ta ta drif yega yega kanto ban mira ki ta pasa pero e boto aki a yega Dos Playa. For di ayera laat caba bo ta mira cuanto bala, obviamente nan a basha bala riba nan, osea si ta autoridad, kustwacht of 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 militarnan of of hendenan den baho mundo, mi no sa, pero esaki ta loke nos a bin encontra na Dos Playa awe ku nos ta trese kobertura aki pa bo den Enfoke i aki rato riba 24 ora dot com. A bira dos or mas 17 minuut de parti final di nos informenan awe. Net prome ku nos dispidi mi kier manda un. Palabra mi ke expresa nos sentimientonan pa nos colega Carlos Jedala. Ayera tabata su ultimo dia di trabou cu Headlines Group. Masha nechi, mas o menos un luna pasa, señor Jedala a entrega su carta di retiro. No so tin niun problema cune. E ta bay explora horizontenan nobo. El a pidi no, el a yama masha danki pa e e añanan ku nos a traha huntu, pa tur e guia, konsehonan, etsetera. I nos tambe ke ekspresá ayera tardi tres or el a dispidí di nos i nos tambe a bis'é ku nos a dese'é tur kos bon, hasi su bèst, e ta hopi yòn, e tin hopi oportunidat den bida ainda y e ta bay explora nan y nos portanan semper ta keda habri pa Carlos y pa cualkier situacion cu bo presente sa semper su portanan ta habri kinan na su cas cu ta Headlines Group e cas editorial di binticuater ora dot com hunto cu e corant Trempan. Cu dos or mas diesocho minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Keda pendiente, si tin cualkier informacion riba binticuater ora dot com bo mester ta claba manera bolo preto na bruid pa nos informa bo di tur ultimo suceso y detayenan politica, sucesonan riba caya, informacion gobierno y tur otro situacionnan cu por presenta aki bo ta hñe prome. Pasa un feliz atardi y te mañana merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Bo tin gana di come un bon hotdog? Awel e ora ei All Beef Hotdog House ta warda bo diferente parti di nos isla. Pero si bo ke haci un birthday party, un corporate event, un sales promotions, concierto etc. Nan por tei pa bo. Tuma contacto cu nan na 747 76 dieseis pa e All Beef Hotdog House ku ta kla pa tei na kualke momento ku bo tuma kontakto ku nan. E hotdog di Alex Lambrinas ta warda bo tur kaminda ku abo pidi pa e yega i e ta yega tambe. E tin diferente tipo di hotdog special pa bo. Kòrda ku dia sinku di juli e konsierto kompleto den Entertainment Center ta di Amor i Despecho. Guillermo Davila, Jesse Uribe, un ambiente total di despecho i amor ta loke ta bai tin. Kuminsá reservá sinku nuebe kuater dies kuater nobenta, sinku nuebe kuater dies kuater nobenta pasobra esaki ta bira un kos kompleto pa dia sinku di juli. Anto kòrda riba Oxi Plus pasobra e ta yuda bo ku bo preshon di suku, tambe triglicerides, kolesteròl, etc. I awor aki Na botica di servicio cumprando bo tin chens di gana breakfast for two tambe. Sura! Turismo Medico Sura ta cla pa yuda bo tambe pa bo bay Colombia y wordo yuda manera mester ta. Tuma contacto cu nan pasobra nan tin hopi aña di experiencia y si bo ke bay Colombia, bo ke haci un biahe, yama nan na libremente na plus sinku shete tres djes sinku i tambe tres plus sinku shete tres djes sinku shete ocho kuater tres nuebe shete tres plus sinku shete tres djes sinku shete ocho kuater tres nuebe shete tres. Esei ta e number di telefon WhatsApp nan y asina nan ta kla pa atende bo y yuda bo pa bo tambe haya e atencion cu bo ta buscando na Colombia pa loke ta cuido medico. Dòkter Patrick van der Linde ta kla pa yuda bo tambe ke e cirugia plastico y reconstructivo. Yam'e awe mes, hasi un consulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Breast lift, breast augmentation, tummy tuck, liposuction, tur esakinan ta parti di e servicio cu nan por hasi pa bo na e clinica. E trabounan cu Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Bo tin cachete dobel, bo tin buraco di piercing na horea, nos ta handle pa bo trankil trankil. Djis hasi bo consulta y nos ta yuda bo. Terras Bar and Café ta keda banda di Ritz na Sabaneta. Apart di cumindanan sabroso cu Terras Bar and Café tin pa bo, nan tin tambe happy hour di shete pa nuebe y. Tur djaweps, nuebe pa diesdos, nos por yuda bo tambe ku loke ta e e karaoke night pa bo disfrutá henter e anochi. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Bo mester, bo tin problema ku muskita, karpata, kakalaka, raton, djaka? Yega serka nos na nos kiosko, nos personal ta splika bo kiko ta bon pa asina bo kaba ku e problema di e insektonan ku ta un molèster na bo kas, na bo trabou. I bo mes por hasi e trabou. Pero si bo ke un servisio di nan, Libremente nan ta kla pa yuda bo tambe paso nan ta e raton matadó. 588 4000 ta e number di telefon ku abo mester yama. I no lubida riba kampion ku ta warda riba bo tambe ku e piská, un variashon di piská, si bo yo pika temperá, tur esei ta loke kampion ta ofresé bo tur dia di shete di mei te ku tres or. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxiPlus. Mi ta rekomendá OxiPlus pa kualker klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxiPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxiPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxiPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonderpil. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limita. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas crunch wrap, mas apetit y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bin purba e kofi di amor perfekto! Eden Garden habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.